February ni 2 2025 Rungtlang au thawng in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuni cu um, hmanthlak in kan rak post bang in khan Hakha CDF, CDF Hakha kan paralṭha naite ah nunnak kan liampiak a kan a kan liamtak mi kan paralṭha Ramtin Hmung B1 C2 le C2 in le Peng Tha Ceu B4 C3 le Calian Ca Lian Bik B4 C2 in naite CDF Hakha kan paralṭha nunnak a pemi kan ram le miphun ca nunnak a pemi caah tuzan he tlang kan au mi si e. Um, tlang kan au atu zan zong hi Kazon ralbawi CDF Hakha ralbawi tampi nih pathum bak nih a kan ṭhutpi e an cung zong kan i lawm anmah he biaruahnak biaruahnak kan nei hna le e a hramthok in a laifang donghnak pi tiang ah um, nu le pa u le nau na kan telpi ding kan sawm hna. Si cun uh, biaruahnak kan thawk hlan ah zaangfah tein pufung thla na kan campiak ding in kan sawm. Siseh, kan zate thlacam hna usih. Cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa hmasa bik kan min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzan caan ah rungtlang au thawng hmangin Bawipa Pathian ram le miphun caah nunnak a pemi kan fale pathum hna caah zeitindah moral lei thazaang siseh kan pek khawh hna lai i chawva in zeitindah kan bawmh khawh hna lai tiah mipi sin ah au kan i tim cang. Bawipa Pathian tuzan a kan zohmi zate nih nunnak a pe cangmi kan ralkap hna cungah dawtnak an langhter hna i cuticun Bawipa Pathian ṭhahnem santlaimi chawva kan hmuh khawh nakhnga ding caah kan chim kan rel laimi vialte kan program zong ah nang nih rak kan telpi law Bawipa Pathian lenglei hnahnawhnak um lo tein caan rak kan hmanter ko tiah Jesuh na min ah lunglawm in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Paris na on phi. Ka lawm. Se biaruahnak kan kan luh lai te ah tlawmpal te ka cun hin keimah nih thazaang pek kan duhmi hna cu tuzaan ah kan zohmi nu u le nau nu le pa tu tuzaan i tlang kan aumi a ruang cu ka chim bang in khan ram Ramtin Hmung paralṭha Ramtin Hmung Peng Ṭha Ceu le Ca Lian Bik anmah ca kan aumi si ko ee. Kan ralkap pawl he paralṭha pawl kan ralkap pawl he ram le miphun an dawt ruangah volunteer te bak in raldohnak ah kalmi an si. An nu le an pa zong nih an sianh zong sianh lo zongah a cheu cu an sianh lomi hna zong an um. Natein an nu le an pa nih an sianh zong sianh hna lo zongah ka ram le miphun caah tuah ka herh bak ko an ti ruangah volunteer tein phaisa zong kan pekmi hna um lo. Zeihmanh anmah ca cun benefit pakhat hmanh kan pekmi hna um lo. Natein kanmah kan dawt tuk caah an pum an i pekmi si caah hin tuzan kan kan tlang aunak he Pathian nih thlawn a kan chuah selaw an nu le an pa kaltakmi an chungkhar le te ca zongah siseh ṭhathnemnak a neih khawhnak dingah a si khawh tawk in nan chawva rak kan chuahpiak khawh ding ka zon hin um, kan sawm ṭhan hna. A si ahcun uh, tlawmpal te atu e uh, a kan a kan ṭhutpimi kan ralkap kan ralbawi pathum he zaangfah tein uh, theihternak nanmah tein kan rak i tuah u law uh, kan sawm hna. Um, kan i lawm tuk. Um, keimah ka min he Salai Van Ro Thang ka si. CDF Hakha Brigade 3, Brigade Commander ka si. Keimah ka min he Salai Lian Hup Hnin ka si. CDF Hakha Brigade 3 Battalion Commander ka si. Hello. Kei ka min he Apeng ka si. CDF Hakha Brigade 3 Company 1 Company Commander ka si Karlop. Um, introduction na kan tuahpiakmi cung ka, kan i lawm tuk. Zaangfahnak tein nan pathum ning tein mu bia bia kan hal hna lai i mipi himnak le kan ram dothlennak ah hin nan rak luhnak a ruang zaangfah tein mipi sin na kan chimpiak lai na kan chimpiak ding ah kan sawm hna. Chim sa tuk peng. Nan video kha nan i phi e zaangfah tein. Si, pakhat a chim dingmi kha a mui langh awk ṭhat lo caah a si lai. Mipi himnak le kan ram dothlennak ah nan rak luhnak a ruang zaangfah tein CDF Hakha nan rak luhnak a ruang fiang fiang tein zaangfah tein na kan chim ta ding kan sawm hna. Aw aw se bang hin bia na kan halmi cung lunglawmhnak tampi kan ngei i kan rak luhnak a ruang ti lem hin minung tampi cu kan hi a rak lut an rak luhnak ruang tampi cio lai kanmah le kan ruahnak le kanmah le kan lung rak um ning cio rak lut mi kan si ko ca khan e ca khan i lung nan lung duh lo bang in nan lung theih awk tlak lo in bia kan chim mi um sual si zong kan ngaithiam lo ruang cu kanmah le kan lung chung i ummi te si ve ko ca khan i tiah hmasa te a van nawl tak cun duh hna i kan rak luhnak a ruang hi kei hi i ngakchiat tein ka rak luh ti tluk khan khi si i ana ting ka hrawng te khan kan ana ting bak khan kan rak lut hna dah pia lio te khan i zei hi ti tiang tiang kan rak phak lai cu kan ni ngakchia kan si hna tein kan rak theih lo i na bel tein mino pakhat dirhmun in kan rak fiam mi cu ah hi thil hi cu kan tuah hau ka tuah hau ka tuah hrimhrim hau ka rian si timi cu ka rak fian i hi tluk kan tem kan tuarmi hi cu mino pakhat dirhmun cu ka tuah hrimhrim awk si ka rian si timi lungput ngei bu tin hi CDF Hakha chungah hin pum ka rak peknak a si tampi ka rak lop. Hello, sicun a dang kha zaangfah tein na kan chimpiak kho ve lai ma? Mah cu a za ko rua. Pumpak nanmah nan chimmi te kha mipi zong nih theih an duh ve lai ti kan ruah caah si a pei lo. Sicun a kan let a kan letmi kan naupa kan naupa kan upa na cungah kan i lawm tuk. Atu nai mipi zong nih nan theih bantuk in khan an chimmi kha mah kha si ngut dih ko. A tampi nih cun mah an experience an feeling te an khan sa chet kha cu mah kha an si ngut dih ko. Ram le miphun an dawt ruangah ngakchiat te zong si hna seh, upa zong si hna seh, ngakchiat te le upat lio zong ah si hna seh, an responsibility thil an tuahmi herhmi vialte kaltak in ram le miphun caah an nunnak an a pemi kha an si ko i mu an experience cu aa khat dih ko rua dah kan te. Zaangfah tein share kha atu nan share mi kha a tlawm deuh ca khan share kha share in khan thazaang rak kan bawm ve u law tuzaan cu a biapi tukmi si caah khan kan ralkap kan paralṭha pathum bak nih nun ah kan kan ram le miphun caah kan pek a kan pekmi si caah khan zaangfah tein share na kan bawm ko u law atu zong hi a chel caan ahcun mipi sinah khan theihternak tuah ka rak duhmi cu a chel caan ahcun video zong hi an rak langhter kho lo ruang cu kan naupa kan upa pakhat hi hmai langhter awk a ṭhat lo caah khan a chel caan ahcun an hmai khan rak i lang lo na kan theihthiam piak ko ting ka zun kan rak sawm ṭhan hna share in khan thazaang rak kan pe ko u law a si ahcun zaangfah tein Pakhatkhat nih khan atu bia ka chim bia kan hal dingmi he pakhatkhat nih khan na kan let piak khawh si cun ka duh ngai ko hnga. Um, kan atu kan nau le te he zaangfah tein nan thei nan theih tawk maw share khawh awk a um si ahcun an kong tuan a kan an kong tuan bia te he tlawm tein na kan chim kho lai ma zeitluk tiang an dah nan rak i komh nan rak i komh timi zong tlawmpal tein na kan chim kho lai ma chim ding in kan sawm hna. Uh, a van har ngai e kan nih he B3 a dang kha B1 le B4 an si caah te a dang pahnih hi cu ka theih tukmi hna an si lo lungthiang tein khai chim ko lai e. Um, kanmah B3 C4 ah rak um balmi si e. Amah tu khi cu ka theihmi si. E, a dang pahnih tu khi cu a theih cu kan i thei hna nain an konglam tiang van chim ding khan ka thei tuk lo. Calem bik cu kanmah peng a si tikah khin tlawmpal cu ka van theih. Cun kan nau le a thi nunnak a kan liam takmi pawl khi paral ṭha lawng te. Kan i lawm tuk. A si cun pakhat tel nih Chikkhat te chikkhat te anmah zalo sala vun hngak ta rih. Hello, sicun kan hngah chung hna khan atu tuzan cu hlasak thar hlasak hlasak thiam a thar Rungtlang ne kan neihmi um e hniang hniang si e amah tein khan theihternak kha tlawmte rak a rak tuah le e cucun kan hngah chung hna kan ralkap pawl kan hngah chung hna khan hniang hniang nih khan hla kan sak piaknak caan si lai. Hello, nan zate cungah lung tampi ka ngei. Hi bantukin CDF join ding zong join dingin Paris a rak ka sawm caah lungnak tampi ka ngei. I hla lei ah ka vun lut colh ko lai i tu ka vun sak dingmi hi cu Dawtnak Lungpi ti si lai. Sazuk nih tidai a mur bantukin Maw cu Pathian nangmah cu kan hna. Tihal in kan hal, rawl bangin kan ṭam. Zeitik ah dah na sin ka phak lai? Maw ka nunnak, Bawipa thangṭhat tuah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka thlacamnak le ka aunak a theih i a ka pek vawlei thazaang thar. Bawipa cu ka ṭhawnnak le ka dornak lungpi a si, zungzal in zungzal tiang. Kan hmaiah beidong le buainak kan hei seh. Ka thi lai lo ah ka umpi ko. Bawipa tuukhal ṭha, mifa a ka hruai, ka nun chung a ṭhatnak ka phuang lai. Maw ka nunnak, Bawipa thangṭhat tuah, ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka thlacamnak le ka aunak a theih i a ka pek vawlei thazaang thar. Bawipa cu ka ṭhawnnak le ka dawrnak lungpi a si, zungzal in zungzal tiang. Zeicahdah lungrethei in ka rak tawn? Kan Satan ruangah maw? Ka nun chung Jesuh, na lei ka hawi cu, ka ca lunglawmhnak thar a chuak. Maw ka nunnak, Bawipa thangṭhat tuah, ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka thlacamnak le ka aunak a theih i a ka pek vawlei thazaang thar. Bawipa cu ka ṭhawnnak le ka dawrnak. zungzal in zungzal tiang. Bawipa cu ka ṭhawnnak le ka dornak lungpi a si, zungzal in zungzal tiang. Kan i lawm tuk hniang hniang na hlasak a ṭha tuk. Tuzan cu a voikhatnak kan telpimi si caah khan a sound system zong a tlamtling lonak tampi um ko. Mah cu hmanh ah a aw zong siseh, a hla sakmi zong siseh, a tlamtling tein a kan sakpiak kho. Na cungah kan i lawm tuk. Uh, lunglawmhnak ah kut zapei bengh in hniang hniang lawm hna usih. Si, tuzan hi kan ralkap kan ralkap kan auhmi hna hi a cheu a um, nan theih bang in Laitlang si tikah khan a line zong a ṭhat lo caan zong kha tampi um kho ko men. Mah caah khan na kan theihthiam piak ding in mipi kan sawm hna, kan nawl hna. Uh, zaangfah tein um, Pu Henry kha biatawi chimnak ding in kan rak sawm. Siseh, tuzan he hniang hniang zong rak kan ṭhutpi i lunglawmhnak tampi ngei ka rungtlang ong tong i kan van ṭha tuk. Pakhat nih ka manh lo an ti i kei hi caan ka pe kho ti lo an ti zong khan kan fale kan nau le mathar tete hlasak thiammi hi khan siangkai mi mifim tete na mui tete zong ah dawh hi nan rak chuak ṭhan lengmang kan i lawm ngaingai. E, tuzaan caan ah kan internet kha Lai lei kha a tlamtlin pah lo tikah khan ruah zia in kan thiam law a tlamtlin deuh paoh ah khan ṭha deuh in chim khon rak zuam lai. Tuzaan caan ah caan rak pemi vialte nan cungah lunglawmhnak kan ngei. E, tuzaan ah bia nan hal hna bantuk khan zei ruangah dah ralkap vai ram le miphun caah defender hi nan ṭuan. Kawl cozah hi nan doh hna nan tuk hna timi pehtlai te he khan kan nau le sinah lunglawmhnak biachim pah mipi sinah chim pah khan ka vun chim lai. Minung nih thidengmang in ca kan cawnmi hawi hlei in mi cheukhat cu master hi khan kan nau le zong nan kai cun cheukhat cu PhD tiang zong kai. Mah lakah khan siangkai bak lo i business a tuah ve mi khi cu siangkai cu ka huam lo te business tuahmi zong khan um ve. Cun cheukhat cu lo nganpi ah ngakan te hna an tuah, lo kaupi in tuah cio. Makha Siangpahrang Solomon nih a tawinak a chim tikah hi vialte kan tuah ciomi hi a tawinak cun hawinak in a better life nun ṭhat deuh, rum deuh, hawi hlei in mi mak deuh mi si kan duh ruang kan tuahmi lawng te si te. Sihmanhsehlaw atu chan mifim nih an ti ṭhan vemi cu cuti si cun siang na kaimi, rian na ṭuanmi, ral na tukmi hi vialte hi a better life ca nun ṭhat deuhnak ca, rum deuhnak ca, fim deuhnak ca a si a si ahcun e a donghnak bik ah minung nih a kawlmi cu phaisa si ko ti khan donghter e. Cuti siah atu ah phaisa dollar million pahra kan pek lai i thaizing ah na thi lai an ti salo na duh le duh le lo ka duh ve le lo. Cucaah cun million pahra nakin life nunnak kha zeitluk dah biapit deuh timi kha mifim nih cun rak ka fiang tuk. Cun million pahra kan pek le thih na duh lo cun thaizing ah kut ke tlam tling lo na um lai silo lai na thih hlan lo na zaw lai in tin ha salo na duh ṭhiamṭhiam lai lo ka duh ve lai lo. Sihmanhsehlaw hin ni caan ah tuzaan caan ah rak ṭhutpi mi hna a kan thih tak cangmi nunnak a pe cangmi hna kan ram le kan miphun caah himnak ca nunnak a pe cangmi hna uknak ṭhalo caah a dohmi hna an nunnak hi nikhat khat ah a thi te lai a rawk te lai a tlau te lai hawikom chungkhar cingla rualchan kan i tong te lai lo ti an theih tuk an theih tuk ko bu tein zei ruang dah hi hi an pah chih an i pek chih chungkhar cingla rualchan kaltak in khua le miphun kaltak in ramlak ah khua an sak ralhrang an doh zian le kuan lak le bom lak ah khua an sak tiah cun Pathian nih vawlei cungah ngan bikmi cu ngeihchiah chawva phaisa si lo dawtnak si te ram le miphun an dawtnak langhternak ca khan action is louder than word an action an tuah sernak khan an dawtnak khan langhter cucaah cun tuzaan chan ah zeidah sawm kan duh hna tiah cun rak ngai hi ka rak ngai mi sia a hlei in EC vialte in sia cun Hakha khuachung khuasa mi in sia Hakha peng kan sia hi kan nau le a thimi hna nunnak a pemi hna nunnak a liammi hna upatnak pek lawng si loin an chungkhat an cingla an rualchan an kaltakmi hna hnemhnak caah tiin nan kut samh khawh rak zuam cio hram u timi zong kha tuzan caan ah sawm kan duh hna. Ramdang a phanmi fanghra ngei lomi kan um bak lai lo, fangkul ngei lomi kan um bak lai lo. 50 theng te lo, 100 theng te lo, na chuah khawh tawk rak chuah, na sian tawk te rak chuah timi kha hika zawn na pakhatnak ah sawm kan duh hna. Nai ah khan atu chan ah cun vei video tuah hin thiam tuk cang e. Real an rak thlahmi video pakhat te ka lung chungah a cam ngaimi share kan duhmi hna cu zoh ciami zong kan um lai. Thawngṭha chim thiam mi pastor kha vancung khua kai e vanmi nih nang he zeiti ah dah na rak rat cu tiah vancung khua ah luh ka ra ko he ti si zei ruang dah vancung khua cu na luh lai na luhnak ding a ruang rak kan chim tuah ti si. A keimah tham cu vawlei cung ka um lio ah thawngṭha chim thiam tak mi pei ka si cu na kan thei bal lo ma. Voikhat thawngṭha ka chim ah hin minung he a thongthong in an piangthar e tipil an ing ti si. A mah pa kha man ching in theih tuk hin ta. Nangmah thawngṭha na chim tham cu nangmah larnak sawsawh thawngṭha voikhat na vun chim i Facebook na phoza hi minung pazat nih like a kan pek hnga. Aho nih dah comment an kan pek hnga ti a zoh lam mi pa khan ching in theih tuk. Asinatein Pathian nih tuah seh ti an duhmi cu na bau dih dawtnak zong na ngeih ṭung lo, zaangfahnak zong na ngeih ṭung lo, misifak mihar zong na len bal ṭung hna lo, a ṭap a hrammi zong na hnemh bal ṭung hna lo, thongtla zong hnemh bal ṭung hna lo, a thi a lomi inn zongah mitthli tla in na ngaihchiatpi bal ṭung hna lo. Vancung khua na ca zeihmanh hmun um lo. Na thawngṭha chim thiam i vawleicung na lar tham cu nangmah pumpak larnak sawsawh na si kan in theih tuk an tin kirter ti si. E mah kha a lo ngaimi kha Jesuh Khrih nih Baibal ca chung kan cawnpiak ṭhan vemi cu Lazaruh le mirumpa kong kha si. Cun sau tuk sual lai ca te phungchim si lo ca tawi deuhnak tawn deuhnak kan vun kal lai. Zolo thlacam mi hna kha pakhat pa kha tuahsernak len rum ngaimi si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih a thlacam kha Pathian nih cohlang bak lo te. Pakhat pa ke cu san ka tlai lo ee a ti len mi pa te Pathian mithmai zong a zoh ngam lo mi pa te kha mah tu kha rak cohlan Pathian nih. Cucaah cun tuzaan caan ah kan lungput te hi dap ṭhan hna men seh. Kan ram le kan miphun kan daw kan ti, kan ram le kan miphun ca kan ṭang kan ti, min Aung Hlaing uknak kan duh lo kan ti, democracy kan duh kan ti, freedom kan duh kan ti. Ti si ah thih lonak kan ton tikah, ngaihchiatnak kan ton tikah ngaihchiami hna kan ngaihchiatpi taktak hna maw? Kan mitthli kan tlakpi tak hna maw? Kan ngaihchiah kan chawva kan siang maw? Timi kha tuzaan na question hal hna usih. Mirum pa kha a rum kha zeihmanh a sualnak um lo ti si Bible thiam pawl nih. Ya rum ko le ta tampi rian a ṭuan i sipuayi hna va thiam i cun phaisakon hna va thiam i atu chan kan holh tu chan holh kan i hlan cun stock cawk le stock zuar hna va thiam a rum ko lai palhnak zeihmanh um lo fiar mi zong si lo mu kha. Sihmanhsehlaw a kong kha van rel ṭhan lengmang tikah zei ruang dah misifak pa Lazaruh tu kha vancung khua kai i mirum pa vawleicung nun lio he pa cu mithluachuak pa an timi a Pathian nih thluachuah tam tuk ngeihchiah chawva tampi ngei sui ngun tampi ngei an timi pa tu kha hell ah a tlak timi kha question cu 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 ahcun zoh law zeidah nih kha a rak i pal ti ahcun a palhmi kha pahnih te ka vun chim lai. Hell a tlak tik ah khan zeidah Pathian sinah request sorry Abraham sinah khan request a tuah. Nang zong atu bak khan thi law hell ah tla law si law la vancung khua kai law Pathian nih bia chimnak kaa hnih in pe selaw zei bantuk pahnih ka dan hei chim hnga mu. Nangmah kha i siter ve hmanh van mah he le tlami pa kha mirum pa kha kha pakhatnak ah zeiti a lin tuk hi lik celh bak lo cucaah cun ti hrai khat ti hmanh chim ngam ti lo ka khan cun Lazaru nih khan a kut dong tein ti kha chung a van him selaw ka dang ka ka hin rak ka thlak sah a lin tuk ka celh bak lo Lazaru kha zaangfah a hal cang a pahnihnak Lazaru kha va kir ṭhan seh vawlei cungah thihnak in tho ṭhan seh ka u ka nau panga an um rih mah hna pawl kha The consequent action timi cu an tuahsernak in an inn hnga dingmi hell hi a lin tuk. Minung fa nih celh ding si lo. Cucaah cun mah ka u ka nau hna kha an phanh sual nak hnga lo an sual kha rak i ngaichih hna seh. A ti tikah Pathian nih Abraham nih zeiti na u na nau cawnpiaktu ding ahcun Moses te hna an um rih, profet dang hna zong an um rih, mah hna bia kha rak ngai hna seh law mah ka kha an phan lai lo, hell kha an phan lai lo. Sihmanhsehlaw kha hna bia an ngaih lo ah khan cun Lazaruh zong thihnak tho ṭhan hmanhsehlaw zeihmanh santlai lai lo ti si. A tanglei khan vun hrial fel chapmi cu cuti si ah zeiruang dah hell a tlak lio mah pahnih te unau hna panga hna ca cun request cu a tuah i Pathian Abraham hmang in zaangfahnak cu a hal le a unau zong cu i ngaisih hna seh ti a duhmi te cu zei dah si rak ti ahcun a rumnak kha a palh lo ti cang kha rum hi sual bak lo rum hi palh lo sihmanhsehlaw rak palhmi cu vawlei cung a rum lio ah misifak pa Lazarus sinah khan dawtnak zaangfahnak zawnruahnak a rak ngei lo i a rawl hmanh kha rak ṭhet lo a rawl ṭilṭawt char hmanh kha rak sian lomi kha a palh bak ti si. Cucaah cun nihin ni caan ah zeidah ka chim duh cun ram thumnak a phanmi Australia kan si ah, Europe kan si ah, US kan si ah, Canada kan si ah, a hlei in vun chim chia cun Malaysia zong mu ramdang si ve. Ram ṭhang phan dih hna, ram himnak phan dih cang hna. A himnak ti tikah khan India hmanh kha tel cu ngaingai cun. Cu lak i kan fa kan nau hna hi million nak in a sunglawi deuhmi an nunnak, million nak in a sung deuhmi an kutke an pek lio caan ah ram le miphun ca zian le kuan lak khawn sak lio caan ah nihin ni caan kan nunnak an an nunnak ngan liam tak cang. Cucaah cun mirum pa bantukin misifak cungah dawtnak zaangfahnak ngei lomi, ngaihchiami hna cungah dawtnak zaangfahnak ngei lomi, mawhchiatmi pa si loin caan ṭha kan ngeih lio ah, caan rem kan ngeih lio ah mi bawmchan khotu dirhmun tiang Pathian nih chuah pek lio ah hin kutsamh daithlang hna lo sih. Fanghra na ngeih zongah bulhnak te rak thawh ve, fanghra na ngeih zong rak thawh ve, 50 100 na ngeih zong rak thawh ve timi kha ka zawn hin sawm kan duh hna. Mai sung um minung hin thi liangluang fo thi min um AIDS thi min um vawlei nih cim mi a thi mi nan um. An ruak an i fim lo. Zei ruangah zeihmanh na rel lo mah hna pawl kha miphun dang pawl kha. Sihmanhsehlaw Laimi cu thi le ca te ṭha tein i fim dih. An thlan ṭha tein i ser dih. Zei ruangah mah khakha dawtnak zaangfahnak action an langhternak kha si. Cucaah cun ka i kan ram ka dawt miphun ka dawt timi he a chim lawng chim ding si loin tuzan caan ah kan tuahsernak in kanmah le kan siantawk cio kan kut rak samh hna usih. Hi kan kut kan samhmi he a thi cangmi hna nih cun zeihmanh nih tuahnak lai lo sihmanhsehlaw a nung rihmi a ngaihthiammi a thinlung a kuaimi caah hnemhnak ṭha bak si lai timi kha tuzan caan hin chim ka vun duh. Ka bia sau tuk sual lai caah a tawinak chim ka duhmi cu Pathian nih damnak kan pek, ṭhawnnak kan pek, ngaihchia chawva kan pekmi hi ngaihchia mitthli a tlami thinlung kuaimi hna hrawmh ve hna usih. Lai lei caah nan ngaihchia nan chawva ṭhahnem tuk lai timi kha chim ka duh kha tampi ka lawm ka bia sau tuk sual lai. Pu Henry biatawi na kan chimpiakmi cungah kan i lawm tuk. Pu Henry na bia chim bak hin cun biachim ding hi um ti lo. Ruang cu bia chimmi pawl an ṭha tuk a tlamtling dih tin ka hmu. Cun comment tete zongah khan tuzan e host a kan ṭuanpiakmi cu na biatak ngai na kan ti tikah khan nan feedback zong a ṭha tuk. Natein tuzan cu topinak, ṭhutpinak bantuk kha si tikah khan biatak kha a herhmi si tikah khan ka si khawh tawk in kaa biatak. Mah kha ruangah khan na ka theihthiam piak ko tin ka zong kan rak sawm ṭhan hna. Cun Pu Henry na chim bantuk in khan tu atu a kan liam a kan liam takmi kan ralkap pawl caah hin cun atu zan e nan thawhmi phaisa he um, hmual cu a nei bal lo natein an kaltak mi an innchungkhar he an fale te an naule te um, an dawtmi an naule te an fale te ram le miphun caah an nun aa pemi an si tikah khan an sian lo tawk tein an sian a sian an sian lo tawk tein khan volunteer in khan um, an thlahmi hna si tikah khan kanmah nih cun zeihmanh cu bawmh bawmh ding cu kan nei hna lo. Mah tikah khan um, chawva tein kan bawmhmi hna te lawng bak kha si ko tikah khan um, rak daithlang hrimhrim hlah usih tikah cun hin ka rak nolh ṭhan. Si ahcun kan ralkap pawl kha um, biaruah ding in khan kan i uh, kan peh ṭhan ko lai mu kan biaruahnak te kha kan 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 peh ṭhan ko lai atu kha atu nai te kha kan connection kha van tlau pah tikah khan a si ahcun atu kan hal dingmi hna cu nunnak a pemi kan ralkap an chungkhar he zeitluk in dah CDF Hakha nih hin kan bawmh khawh hna cun bulhman ta a um ma a thei lomi an um an um lai caah khan mu kan zohmi mipi chungin a thei lomi an um lai caah khan bulhman ta a um ma cun mah he bulhman nan pekmi tete hna he an i za ma nan chambaunak le nan nangmah nih na saduhthahnak kha zaangfah tein na kan chim ta law ka ka rak nolh le maw nunnak a pekmi kan ralkap an chungkhar he zeitluk in dah CDF Hakha nih hin kan bawmh khawh hna bulhman tete ta um ma ma kha le cun nan chambaunak te zong kha rak kan chim law nangmah na saduhthahnak zei zei mipi nih zeitindah kan i bawmh khawh hna lai ma te kha naa fiang ko le dah ka te naa fin lo khan cun na ka chim ṭhan ko law. Uh, um, bul bulhnak tu khi cu a um ko um liangluang ko. Eh, anmah nunnak a pemi nu le pa chungkhar nih an i zat le zat lo khi cu kan hei thei ve lo hen ta. Nan i zam a hei ti ahcun kan bulh min ha nak nak le min ṭhan hmanh kha an duh deuh lai te. E, bulhnak kha cu um ko. CDF Hakha si zong ah kanmah le kan brigade cio a si bulhnak cu kan tuah ko timi te tu kha a tawinak te tu van chim ka duh ka lo. Se zaangfah te zaangfahnak tein nan chambaunak ta um chambaunak cu um ko le ta mah mah nan chambaunak cungah khan mipi pawl nih zeitluk in na kan bawm ti nan duh mah te kha zaangfah tein na kan chim kho law kan duh tuk hnga. Um, kan chan baunak khi cu a tam tuk ko lai na te khin hi bantuk nunnak a pemi chungkhar nih le khua le ram nih hin mah cu mah cu tiah kan chambaunak hi an chimmi ka thei tuk lo. Anmah zong cu kanmah ca rianṭuanmi an si cio lo. Ram le miphun ca, Kawlrampi ca rianṭuanmi an si i nunnak pemi an si tikah khin an nu le an pa an si zongah cu fak tuk ko natein um, nunnak an pekmi cungah khin an i lungsi ko rua khin kuat e kanmah um, CDF Hakha chung ka ti lai cu kanmah CDF Hakha chung nunnak a pemi nu le pa chungkhar uh, rualchan cingla sahlawh pawl nih khin cun uh, kan chanbau nak mah cu mah cu nan chambau hai cu kan tong tuk lo e anmah zong nih khin an lung aa fiang tuk cio e ram le miphun caah kan miphunpi caah nunnak pemi an si ti khi an ruah cio i an lung khi a si an lung khi an i ṭhawnter ka ti lai cu e kan chambaunak cu tampi um ko lai na te khan e an hei kan chim tuk lo e zei hi dah kan chambaunak si van ti awk ah khin cun pem zong nih khin ka thei ve lo chanbau lo ding cun kan i zuam na belte minung kan si caah kan chambaunak cu tampi ko lai na te khan. Se kan kal kan i lawm tuk bia na kan lehmi cungah tlamtling ngai. Uh, mipi pawl zong nih uh, nan theih dingmi cu atu kan ralbawipa nih khan a chim khawh tawk cu a chim lai natein um, mipi hmai zong an zoh hna tikah khan an chambaunak hi cu a tampi um ko le te natein keimah nih ka hmuh nai te ka va tlun ve te khan keimah nih ka hmuh tawk ah khan cun phaisa lei in cu an chambau ngai. Um, CDF Hakha ralkap um, an an thlan te pawl hna cu ka va hmu manh lo i zeitindah an i vui ti zong ka hmu manh lo natein naite uh, Victoria Base ka va tlun lio ah khan an i um, mithi pakhat an nei nunnak a liammi pakhat an nei ahcun an duh tawk in khin an i an i hum kho lo uh, an duh tawk in khin um, zei kan ti le thlan zong an i serpiak kho lo mah te kha si phaisa cun phaisa cu tlamtling selaw cu an nu le an pa zong nih ṭha tein thlan zong an tuahpiak khawh ko hna lai cu lawng si loin angki tiang in khin siseh um, ṭha tein dawh tein maw um, an fale te nunnak a pemi an fale te cu ṭha tein dawh tein ṭamh cu an duh ko hna lai cun uh, thlan zong he uh, lungdonh hei te ṭukṭek zong kha an duhmi zong cu tampi um ko na tein hin zeidah a herh bik ti sin phaisa kha a herh bik mi si caah khan kan ralkap kan ralbawi zong nih hin a chim uh, a chim duhmi zong tampi um ko na te minung minung cu um, mipi kha nan hmai an zoh pah caan ah khan mah kha a chim ngam lomi zong si kho men mah kha keimah nai te ka va tlun pah ah ka va tonmi ka va hmuhmi kha mipi sinah khan ka rak share ve sharing ka rak tuah ve um, a si ahcun zaangfah tein pufung kha um, biahal ding na nei hnga ma biahal ding pakhat pahnih a ngei kho men biahal ding in caan kan pe pufung. Siseh, Paris ka lawm. Ah, tuzan biahal ding kan vun kal hlan te ah update ka vun tuah lo ko lai maw Paris? Update hin naa chiahmi si maw? Silo rak tuah ko. Hello. Okay. Siseh, atu kan ṭhut ka in atu tiang a kan zoh i tha kan pe i Share and like a kan pek piaktu nan zate cung kan i lawm i cu lawng hmanh si loin atu zongah chawva in a kut rak samhmi hna US lei in minung pali, Canada lei in pakhat update tuah ding na vun kan kut na vun kan samh piak i kan i lawm taktak. E US lei in pali cu hi hna hi an si. Pakhatnak ah Ceu Ling dollar 50, pahnihnak ah Ceu Hmung dollar 100, pathumnak ah Phun Lian dollar 50, a palinak ah Biak Lian Lunghnam dollar 50 nih US lei in nan kun nan rak samhmi tlamtling tein kan rak hmuh. Cunin Canada lei in Pi Khin Thuai Ma timi si. Na min spelling kan palh sual si rak kan ngaithiam law. Pi Khin Thuai Ma Canada dollar in 50 na rak kut na rak sammi tamting tein kan rak hmuh. Petu vialte ngaihchiatnak a tongmi hna aiawh in Rungtlang Au Thawng nih nan cungah lawmhnak bia kan chim. Nan kawlhawlnak cio ah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti kha Rungtlang Au Thawng kan thlacamnak si. Bul i mithi ṭhutpi lio sana tein lawmhnak vun langhternak ding te ah tuzan ah kan kut vun beng ta hna usih law. Ni lawm tuk tinak ah kut kan rak bengh mi si. E zei paoh siseh law caan na ka pek i host kha ciaphiat in kan vun tuah lai i ka hin kan hlasa pawl zong an thi dai tuk sual lai i zei paoh siseh law remmi kha tuzan ah na rak i putmi kan ralkap hna ṭhutpinak ding caah na rak i kenmi keimah nawl in hla fung khat sak ding kan vun sawm i cu ram i dih hnu tu cun keimah nih biahalnak maw silole biachimnak tawite ka rak ngei te lai. Siseh rammi nang va caan. Aw si, ka lawm Pafung. Tuzan caan zongah atu upatnak tampi ka pek hna. Ti kan ṭa le pawl Kawlram caan nak pemi vialte nan zapi tein upatnak kan pek hna. Chungkhar vialte zong upatnak ka pek hna timi kha van chim ta ka duh. Rami kan i lawm. I tuzan ah hin kan ralbawi pawl hi zeitin dik seh. Nungak he an i ziak rua lo ka te tu he. Kan hnulei liam ciami zeimawzat i kanmah tar pawl he kan ṭhut ah khan cun bia an chim kho ngai na tein tuzan hi nungak pathum pali nih an vun ṭhut hnawh hna i atu an cawng pah rua. Ral do lawng an thiam nungak zalo cu an celh bak rua lo he. Eh, capo biatak ah mu. Si, ka hin vanro kha vanro ti tikah kanmah nak in ngakchia deuh nan si nain upatnak kan in pek ko. Salai Vanro si capo kan vun ṭheh zong cu kan vun palh lai mipi kan zalong le khan rak kan ngaithiam lo te. Kan duh ning do in vun au hna seh vun chim hna seh ti kan duhnak ruang kan si capo zong kha kan vun telh sualnak ruang kha si mipi zong nih capo caan cu si lo na tein kan theithiam lo. Um, ka hin 3BG te 3BG kha zei post selaw atu i um, sorry Biahal ding pakhat pahnih tal cu ka vun hal ve lai i zei paoh siselaw um, tuzan ah kan ralkap kan fa kan naule hna pathum nih an nunnak bak an pek i tini zan Friday zan ah khan mipi sin zong a nawlnak kan rak tuah cangmi cu kanmah nih a lumsat lio te ah hin aupiak peng hi kan duh ko hna. Amah balte kannih hi Kawrong lei ummi kan si lo i Kawrong lei nih au hlah u khuakam ah ummi kan si ruangah cu ruangah kha ruangah kan ti ruangah kan rak au lonak si i thla zeimawzat zong a kal hnu ah kan rak aumi hi a rak si. Cucu nunnak a pemi hna cu tuzan ah hin a thar in kan lungthin ah khan a vun cuang ṭhan i an hmanthlak kan vun hmuh hna zong in kan hnarruh zong nih a kan ṭam i anmah kum ṭhi tete hi cu sianginn a kai lio dingmi nu le pa sin bak ah khua a sa dingmi kan ram a ṭhat si ahcun a ṭhu dingmi an si natein tuzan ah ram ṭhat lo ruangah ram ṭhat ser an duh ruangah an nunnak bak an pek tikah hin kan ralkap thimi hna upatnak kan in pek hna. Cun fanu fapa ṭha a kan hrinpiaktu nunnak liammi nulepa upatnak kan in pek hna. I nangmah ralbawi na si ca kan hal dingmi cu ralkap nih ral nan donak ah nan nunnak nan ngeihmi pakhat te nan pek. Cucu zeihmanh ah tahchunh awk a ṭha lo bakmi pekchanhnak pakhat a si. Cu ve bantukin tah nanmah nih mipi caah nan nunnak nan pekmi hna mipi kanmah tuzaan a kan zohmi a kan zoh te, te lai dingmi minung nih tah zeidah pek kan herh. Cucu ka theih ko, zeimawzat cu kan kaan a chuak kho lo. Nanmah hmurka bak in a chuah ding si. Mipi nih tah zeidah nan caah kan pek ve lai timi kha zeihmanh caan a sau a tawi ti loin dusa tein sik ding kan um cun rak kan si pah ko, hro ding cun rak kan hro pah ko, lem kan herh le rak kan lem pah ko. Nangmah nih a ṭha bik ralbawi pakhat bak na si ve. A fawinak chim in Kawl holh cun ṭamma hmu pakhat na si ve. Ṭamma hmu pakhat ahcun ṭayin pahra a kut tang a ummi na si caah tuzaan ah ralṭha tein aho bit hmai hmanh zoh lo tein mah te cu vun ka let kho law ka lawm ko hnga. Mm, ka lawm tuk pu. Mine kan van leh hlan te ah kan BC tu nih van in let hmasa seh law. Macun ka van in leh lai. Mah kong kha chim ka ngaih ngai. Eh, um, kanmah nih nunnak kan pek ve kan mipi nih tah zeidah kan pe ve hna seh ti nan duh timi te kha van chim cu ka van duh ngaimi si. Kan nih ka van in BC tu nan van in let hmasa seh law mah dih hnu tu ah kan nih kan in leh lai mu. Eh, si, eh, ram le miphun ca nunnak a pemi le tuni bantukin caan a pemi eh, Rungtlang au thawng nan si ah a kan zohtu mipi nan si ah nan dihlak cungah upatnak kan in pek hna ti kha hmasabik te ah chim ka duh. Eh, kannih a voikhatnak kan halmi khan ka chim le chim thiam lo si caah chim sual palh sual kan thei thiam te ti kha hmasabik te ah nawl kan duh hna. Eh, Kei hi mino ka si ngakchia ti ka si ve rih i hawi tluk in khua ruat kho lo le biachim thiam lo zong ka si na te hmanh in ram a rak ṭhat lio cun na ngai tama zong kan rak si lo. E ram ramkhel kong zeihmanh a theimi kan rak si lo. Na man si lo sianginn a kai lio mi sawsawh khi kan si ko. E na man se Nitron City e Min Aung Hlaing nih ana a rak a rak chuh ah khan khi tiang ah khin zeihmanh khi ka lung khin rak um mi lo. Kei nih cun Natin sandah hna kan vun piah kan mipi nih kan temtuarnak kha ka vun hmuh. A kan hremnak le a kan tinak le a kan tuah kan velhnak kha ka hmuh ti khan ka lung nih khan a celh lo e. Victoria camp ah ka kal. Hal lo chim ma tiah cu si lo training kai ka thu. Cu hnu cun tikhan ka tlun hnu khan tikhan tikhan dothlennak kha phu chuah a si ramtang chuah a si tikhan a rak lutmi khi ka si. Tu bantuk in mino nih kan tikcu le caan kan sining ṭhancho kan ṭhancho khawh lingcing cio te kan lingcing lio cio te kan pek lio ah hin nunnak kan thap. Hi lio hin kan mipi nih a herh ngai ti ka ruah cu dawtnak lungthin kan rak luh e ram le miphun ca dawtnak kan ngeih vialte dawtnak kan ngei law ti kha ka duh e. Atu bantuk na kan zohkhenhnak le na kan zohkhenh cianak le na kan pek ciam chanhnak cung hin tu na kan tlamtlinnak tampi zong kan rak hmuh teinak tampi zong hi thawng kan hmuh hi hnu pin lei ah zong hin rak kan dirkam rih lo hi bantuk in nunnak aa pemi kan ralkap hawi hna sin zong hin tu bantuk in ṭhutpinak le hei ti le aa hliamkhawng mi zong khi Aizawl lei ah aa piahmi hei ti phun zong khi pumpak tein biakchawnh khawh le pehtlaih khawh kan zuam piak ti kha. Cun cun kan nih cu mino kan si bantukin khua saupi ruat khomi kan si lo. Khi bantuk na kan pekchanh na kan biakchanhnak nih khin tampi kan moti kan feeling kha a kaiter khin khin lungthawnnak tampi a kan pek. Atu bantuk in na kan ngeihmi le zeihmanh khi chim kho lo sihmanhsehlaw kan lungthin a kan khan khan thawnnak tampi a kan pek ti kha ka duh. E cun kan mipi nih kan zum ko kan nih cu nunnak pek bangin kan a ṭuanmi zong an si zum lo khan rak kan um hlah lungthiang tein rak kan bawm lo rak kan chan ko ti kha chim ka duh. Ralkap nih cun na kan bawmh chung na kan dirpi chung paoh cu na kan dawt chung paoh cu nunnak thap he kan ui lo kan pe kan i pe ko lai. A biapi cu rak kan zum law rak kan bawm law lungthiang tein miphun pakhat sinak kha miphun dothlennak a sinak kha a tak in rak langhter zungzal ti kha chim ka duh. A ruang cu khatlei ah biatak tu in i biatak e khatlei ah aa sai lo bantukin um kha atu caah miphun pakhat sinak ah a fil a fil out tuk. Khatlei nih biatak nunnak zong pek thluahmah pek thluahmah khatlei nih phaisa pi khat ti hmanh thawh sian lo e ma ruang hna tam tuk bia chim la lo kha kan um ri a sai lo bantuk in a ummi kha kan tam tuk cang ka chim thiam lo ca khan ka duhnak kha ka fian piak ti kha chim ka duh. E a donghnak ah kan mipi nih rak kan bawm law hi hnu hmai lei rak kan ṭanpi rih ko kan ralkap cu na kan bawmh chung paoh cu nunnak zong kan pe rih ko lai e a herh ahcun ti kha vun chim ka duh. Na zapi cung ka lawm. Siseh kan i lawm. BG nih vun peh lai. Uh, uh, biachimnak caan nan ka pek ca ka lawm ngai. E kai chim ka duhmi cu a tam tuk cu si lo. E kan nunak he ca pakhat te a ka rel balmi ah ka palh zong ka palh kho. E scientist pawl nih an tuak an tuak i minung he ser chommi seh thilri si u selaw minung pakhat nunnak le minung pakhat kan sining te pawl hi thil ser bantuk khin ser si seh law US dollar million 60 maw si zaruk dik se ma cu ka van philh e van ka ngaithiam law US dollar million 60 zong va si ko seh law ma cu hrawnghrang cu kan si lai ti kha catial thiam tu pa rak ṭialmi ka rel balmi um. E macu tik ah nunnak kan pek ah hin e minung pakhat hmanh nih nunnak kan pek ah hin US dollar million 60 nak tlawm lo kan pek timi hi rak kan theih piak u ti kha ka van duh. E, a ruang cu kan nih Chinmi te hna cu fiang te chim ko lo ahcun CBC USA te pawl nih phaisa thawh an phaisa an rak kan thawhter hmanh ah 15 million ka ti lai cu te mah thawh aa harhmi minung kan si miphun kan si mah tluk cun a sifakmi kan si mah lio ah kan nau le nih kan hawi le nih kan chungkhar hna nih nunnak an pek lio cuahmah ah hin zei huaha thawh loin zei huaha hmat zong pek chat ve loin holh lawng tam online chung lawng ah holh hei ti bantuk kha cu rak kan daih piak ula ti cu ka duh. E kanmah nih nunnak kan pek cuahmah ramtang ah kan um e kan i tem ngai anai khep tlang kan kah te pawl cu kan i tepnak ah ka van pial ta lai e. E khua sik tuk zeitluk in dah khua sih ti ahcun ral hmai ah kan um e puan i vor awk ṭha lo puan zong kan i ken fawn lo mei i kau awk ṭha lo mei a ceu an hmuh ahcun ralhrang pawl nih hmuh i kah ding phun kha kan si mah ti kan khu a sik tuk kan celh lo e minung pakhat khi a tang ah kan bawhter e a cung ah pahnih nih kan nenh hei ti khin kan um ralram kan khin mu mah a si tikah kanmah nih nunnak kan pek thideng in kan i zuam khuasik lak ruahsur lak niling lak ti lo in nunnak kan pek lio ah hin nanmah nih cun nan ngaihchiah nan chawva te cu rak kan thawhpiak hram ko u law ti kha van chim ka duh i mipi caah cun mah te cu van chim ka duh cun nan nu le nan pa nan hawi le kom nan u le nau nih kan in dirpi ko hna nan hnulei tein kan in dirpi ko hna ti nak tal cu rak kan lakter pa u kan thangchiat lawng te kha si lo i nan hnulei kan dirpi ko hna ti nak kha cu van lakter hna seh law ti cu ka van duh ngai ma na van bia na kan halmi cungah khan pu Fung ka lawm. Si, nan thi vun lin pah cang e. Nuam chin hluahmah. Nuamh ti tikah thazaang kan vun la hluahmah ti kha ka van chim duhmi si. Tunai kan ral bawi pakhat nih a vun chimmi zong kha a ṭha dih. I CDF Hakha hi a tlangpi in a tam deuh cu chimrel lei ah nan chim kho bak lo. I sihmanhsehlaw tuahsernak bak cun nan tlinh kan ruahnak lam nan tlinh bak bia tam nan chim lo tuahsernak tu nan langhter i Bible ca i Pathian bia kan hmuhmi zongah zumhnak cu tuahsernak ah lang te se te sen ram le miphun nan dawtnak cu nan tuahsernak bak khan a lang timi kha tuzan zongah kan vun hmuh ṭhan tikah hin kan i lawm. I biahal ding kha cu ka hin ka hin kan fale Paris siseh cun Farfar siseh cunin Remy siseh Remy Sung siseh naite nanmah sinah an rak in tlawng hna i an rak in phan hna ma phan hna lo cu ka thei lo na tein anmah tu nih hin an tonmi chung he khan rak i ruat cia hna selaw zeitluk in dah an inn an temh zeitluk in dah bom an herhnak cun zeitluk in dah mipi nih hin dirhkamh peng an herh timi tete pawl tampi kanmah hmanh nih makhatluk hal ding kan ngeih hna ah khan cun a hmunhma bak i a phanmi kan fale pathum hna khan cun biahal ding tampi nan ngei lai hlasak lawng a si lai tiah ka ruat bak lo. I cucaah ka hin host kut cungah ka vun chanh hlan te ah khan update pakhat ka vun tuah lai. Cun tlawmpal kan ralkap hna caah moral lei ca zongah thazaang lei dawh vun si ve hnga maw silole mipi ca hrangah herh hnga tiah biaherhnak te zong kha host kha vun ka theithiam law ka vun i tenh rih ko lai i ka hin kut a sammi hna lakah a panganak tuzan ah kan rak donmi kan ralkap hna caah bul ca a rak phanmi Sui Kingdom Sushi ti si. Ka hin tuzan ah khan a kan ṭhutpimi Pu Henry hi amah Sui Kingdom Sushi ngeitu si i a caan lawng si loin a chawva zong in a rak kan telpi caah na cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Nan sushi zong Bawipa nih thluachuah seh. Hi nakin a let za, a let za thum, a let thong in Bawipa nih thluachuah in thlak ko na seh ti kha vun chim kan duh. E tuzan ah A pakhatnak ah kan ralkap hna sinah thazaang pek bantukin a hrut nih a fim chim kan ti lai maw? Pakhatnak ah vun tenh ka vun duhmi cu. Tunai kan ralbawi zong nih a chim i kan in deuh hna lai lo, na kan dimh dirkamh chung paoh cu ti kha a vun si i a fiang ngai tiah ka ruah. Mah i a sawh duhmi cu tangka kong hin kan chim si ahcun phundang pi ah a pial lai caah meithal kha rak kan cawkpiak chap u law a herhmi zenthong kha rak kan chap u law cucu kut lawng in ral doh awk a ṭhat lo caah cucu na kan pek si ahcun kan in deuh hna lai lo i ram le miphun dothlennak kan tuahmi hi kan nunnak kan thap lai kan tuah peng lai ti khi si ko. Sample te si khi zeihmanh aa ngerh ngawi mi um lo ding te na kal ko a fiang ngai mi si. Cu chungah comment chungah pakhat te vun pial ta ning law CC ralkap nih ral kan do ti lai lo Min Aung Hlaing hei ti bantuk khakha tuzan caan ah hal hal caan zong si lo unau phundang a rak ruat hlah. Tuzan cu bul caah tlang kan au caan si i sual kan phawt si loin tuzan ah cun hal caan zong si lo ti ka ruah i cun kha bantuk question kha thazaang na kan pek lo a si ahcun hna kha rak kan hnawh lem hlah. Biadik na theih lo ahcun kha bia kha rak hal lem hlah. Atu ah kan ralkap hna nih an chimmi fiang ko. Meithal le zanthong rak kan pe u, kan nunnak cu kan thap rih lai, kan doh lai ti kha si ko. I ral lei hi keimah zong nih tampi ka theihmi um na tein a herh lonak ah kan i thlak lem lo. Supporter kan si, supporter tein kan kal ve ko. Amah balte kan ralkap caah hi hi cu tactic lei ah maw, zei lei ah maw a herh lai kan ti ahcun ruahnak cu kan cheuh ve ko hna. Khakha a kal ning deuh si rua ti ka ruah. Tuzan ah ka bia sau tuk ka pial sual lai caah kan ralkap hna nih kan in deuh hna lai lo an ti caah u le nau hna tuzan ah kan kut samh i a tlawm tuk rih. Tunai live zongah copy ka tuah i ka rak share mi nan rak hmuh ko lai khah. Friday zan i kut a samhmi hna, tuzan a kut samhmi hna. Halkha peng zapi vialte nan ning a zak lo maw, kan ning a zak lo maw? Ya minung pakhat nih 20 30 te samh hi zeitluk in dah a har? A har ṭung lo. Kutte zawngza an ti bantuk in rakaw 20 le 30 te kha aa khong i a za a tling i a thong a tling i khati khan rakaw a kalmi si cu. Ya ral cu kan doh ṭung hna i nunnak an pek tak tikah bulca hmanh ah fangkhat hmanh kan sian lo cu zeidah ral kan dohternak hna sullam. Fak piin ruat hna usih. Cucu kan thinhun ruangah kan chimmi si lo. Kan tuah dingmi rian kan tuah lo caah kan timi si. Tlang nan au in nan pe ve maw? Kan pek ve ko kan si khawh tawk tein. Kan pekmi a tlawm le tam tu kha cu kanmah nih kan chim hau lo. Kan pek ve ko. Tuzan ah a pe ciami, a pe cuahmah mi hna kan in ti hna lo. A pe bak lo i Laimi ka si ve ko, Halkha fa ka si ve ko, Halkha peng ka si ve ko timi hna zeidah nan tuah? Kan ralkap hna nih ral an do bu na tu hi an i men tuk te ruat hlah u. Zei ruang ah dah form te hna he an ṭhut? Form hmanh hman awk an ngeihmi he i lawm tuk ding rak a si. Computer cu raldo pah cun kha zeidah an i tlik lek pi khawh lai. Form te an i ken min an rak ṭhut ve ko cu. Line hmanh a um lo i line umnak tlangbo rak an kai khi kan rak ṭhut. Siseh, kan bia a sau lai caah. Cucaah cun nunnak pakhat te a ngei ve mi hna nih kan ralkap hna nih nunnak an pek ko hna si ahcun kan chawva cu tam kan ti lo, kanmah le kan si kho tawk kutsamh khawh zuam ko hna usih. Meithal man kan pek khawh hna lo, zanthong man kan pek khawh ṭung zei ruang dah ral an do lai, zei nan do lai, chain man cheih hna lai. A kutke aa hliammi hna kan thlopbul hna lo ahcun a kutke a ṭha rihmi hna minung nih ralṭha te le siang tein zeitindah an pekchanhnak ding caah dawnkkhangtu si lo maw? I cucaah tuzan i nunnak a pemi hna caah a kut nan kut nan rak samh ko, rak samh rih ko u. Zaangfahnak tein please rak samh rih ko u. Tuzan hi a donghnak zong si i next ahcun tlangtar tampi in ral kan teinak ding ca seh a herhmi dang tete tlangtar in kan au ṭhan lai. Kan hnulei Friday zan ah kan au cang. Tuzan Sunday zan kan au i hi a donghnak si. Cucaah cun nan kut rak samh ko u timi kha fak nawn tein vun chim ka duhmi si. Kan ralkap hna nan biakam tling ko seh. Ka bia donghnak lei ah. Kan zapi nih kan in dirpi hna lo zongah an dirpi tu hna an um rih ko timi te kha philh hlah u law atu i nan pekmi nan nunnak, nan caan, nan zeizong vialte tlangval cu tlawmpal te aa rel deuh. Nupi fate ngei cangmi hna man nih nan nupi le nan fale kaltak in nan nunnak nan pekmi cung upatnak nan pek hna. I kanmah zong Pathian nih kan hmurka thluachuah selaw na kan deuh lo bantuk in atu tiang an dirpi hmanh ah minung zong nih deuh lo ding in kan i zuam ve lai timi te kha kan ralkap hna sinah siseh thazaang pek khawh tawk siseh law i duhsaknak fak tuk ruangah kan chimrel sualmi zong a um kho men. Na rak kan ruah thiamnak lei zong kha Bawi Khrih min kan nawl hna. Ka lawm siseh Paris nangmah sin a caan kan pek ṭhan. Pafong bia biatawinak an chimpiak mi cung kan i lawm. Cun bia na halmi hna zong a tlamtling tuk. Nangmah na bia na van hal hna pei me he bia le he an tlamtling deuh he kan i lawm tuk pafong. Se atu nai zong ah kan ralbawi zong nan chim cang bantuk ko in khan kan ralbawi tu Van Ro zong nih a chim bantuk in khan Scientist pawl nih scientist pawl nih an ṭha tein psychologist pawl nih maw thluak lei i ca cawngmi pawl nan chimmi hi cu positive reinforcement an ti. Positive reinforcement nih hin minung he tam deuh he rian a kan ṭuanter khawh. Positive reinforcement cu aw na thiam nan ṭhawng bochan awk tlak nan si tuk tiin hin ngakchia pakhat khi na fel lo tuk, inn zong na thiamh bal lo ti na chimnak in khan nang cu mifel te pei na si cu, nu le va biachim zong na ngai na timi hna e biathlum tein na chimmi hna nih khan hmual nei deuh mah nih khan rian zong a ṭhami zong a ṭuanter duh hna timi kha scientist pawl psychologist pawl nih an hmuhmi si e atu nai kan ralbawi Van Ro nih a chim bantuk in khan mipi nih thazaang chawva lei in thazaang kan pek khawh hna lo zongah si khawh si ahhin cun biachia zong siseh cun biaṭhalo in khan kan ralkap he ti ding bak an si lo tin keimah nih hin ka ruah ka thazaang tampi kan rak pek kan rak pek duhmi hna seh a ruang cu ram le miphun caah hin an tuahmi he an fuam ruang an tuahmi si lo maw a herh an ti ruangah an tuahmi si mah caah khan comment zong in siseh cu lawng si loin message te zong in khan kan ralkap pawl he thazaang thazaang na pek khawh hna lo bia na chimmi na thazaang na pek khawh hna lo si ahcun biachim te kha rak i sum ding in hin ka zawn hin a tha bik in kan rak nawl hna cu lawng si loin atunai minung minung cu atu atunai naite ah kan ralkap pathum nih nunnak kan liam tak. Atu ah hin phaisa kan rak chuahmi a tlawm tuk rih. Minung pakhat kan khit ni mu kan kal pakhat ah hin phaisa zeizah in dah kan cawk khawh ti si ahcun a man hi zeizah dah si ti si cun tingli bak seh kan kal pakhat te ah hin. Natein an pum dihlak bak in ram le miphun caah an pekmi si caah hin phaisa zeizat dah kan chuahpiak khawh hna le tingli cu kan hal hna lo US dollar tingli cu kan hal hna lo natein fangkul tel nan chuak kho lama kan ralkap hna nih an kal te lawng si loin maw an pum dihlak bak in ram le miphun caah an nunnak an i pek. Mah caah hin tingli cu chuak kan i nawl hna lo, kan i sawm hna lo natein fangkul tel, minung pakhat fangkul tel na chuak kho ma? Mah kha thazaang rak pek ding in ka zun kan rak sawm ṭhan hna. Cun atu a si ahcun kan ral kan ralbawi Van Ro zong bia na lehmi te pawl hna a van ṭha tuk. A si ahcun a tlawmpal tikah cun hin a si khawh tawk in maw bia kan rak hal bia hal kan duhmi si e a si khawh tawk tein na kan lehpiak ko law. CNA lei tlawmpal te kan CNA hin kan i ral ti bak si lo maw? CNA hin kan i ralnak hi pakhat hmanh um lo. Ka zawn naite ah Laitlang ka va tlun tikah hin CNA le CDF Hakha kan ralkap hi an i daw tuk. Rian a ṭuan ṭimi an si, ral aa do ṭimi an si. U le nau bantuk bak in hin brothers bantuk bak in hin rian a ṭuan ṭimi an si caah hin kan i ral bak lo, kan i do bak lo tin ka zawn hi mipi sinah hin rak chim rak fianter ka duh. Mah caah hin Vanro Salai Van Rose, CNA le CDF Hakha he aa zat te bak in ral doh nan kal cang. Nan kal cang ti kha kan theih. An ni an i bochan tuk hna bia ma a simi hi nan kal zei ruang ah dah mah tluk in hin maw an i bochan tuk hna ma a si nan thazaang aa zat bia ma a si timi te he zaangfah tein CNA le CDF Hakha he aa zat te bak in ral nan doh cangmi a ruang kha na fian khawh tawk a ṭha na ti ning te bak in khan rak kan chim kho law kan kan duh tuk ko le kan sawm. Um, CNA le CDF kong he chim cu ka duh lo ngai. Um, fiang fiang te ti ko lo ahcun kanmah CDF Hakha le CNA te hna khi cu um, tahchunh awk zong khi kan ṭha lem lo. Miphunpi ralkap le CDF Hakha kan si tik ah khin mu kan ral dohmi zong cu aa zat lai te ka ruat lo. E, kanmah nak cun tam deuh an do ko lai. A fiang ko. Kan kanmah nih kan hei theih lomi le kan purhdah khawh lomi zong khi a tampi kho men. E, mah ca mah biahalnak tu hi cu leh zeitindah kan leh hnga ti bak khi ka fiang lo. E, kanmah si CNA zong khi kan hawi le an tampi an pu le an si zong ah kanmah he naihniam tein rianṭuan ṭimi kan si hna. E, na belte in a fiang komi tu cu kanmah CDF Hakha he le kanmah CDF Hakha le CNA ral kan ṭi tu ah hin cun um, aa ruang tein ral atu ṭi khomi cu kan si ko. Cun uh, kanmah uh, CNA, CNF lai kan pu le zong nih CDF Hakha khi cu a kan bochan khun rua te khin kei nih cun ka ruah. E, anmah nih a kan bochan le bochan lo tu kha cu anmah nih an hei theih lai te an ka sasawh lawng ma si an lungtak ma si ti ti tu khi cu ka hei thei ve lo. E, an chimnak ahcun kanmah khi a kan bochan khun cun kanmah he ral tuk ṭi zong khi an duh khun rua te khin khai ruat e. Na biahalmi kha a khen zong ka kheng lo kho men a chim awk bak khi ka van thei lo. E mah vial cu si ko seh ka lo. Se bia bianak ka lehmi kha tlamtling ko. Um, ka kan hal duhnak a ruang kha cu zei kan ti le um, hei i zuam khi si lo maw CNA le CDF Hakha i tahchunh zong kha si bak lo. Natein khan zeitindah rian nan ṭuan ṭinak kong te kha mah te kha theih ka duh caah khan si. Zeitindah rian kha nan ṭuan ṭi cun um, zei kan ti le cu ral zong kha nan do ṭi nan do ṭi cang tikah khan zeitindah CNA hi nan i bochannak na zei zeitluk in dah nan i bochan nan pahnih in maw bochannak pakhat le pakhat cung bochannak zeitluk in dah nan ngei timi te kha mah kha rak theih kha kan duh caah khan a si. Mipi zong nih bia kan halmi kha CNA kan do hna ruangah kan halmi si lo ti kha rak i fiang ko u law. A si ahcun um, Bia kan halmi cu bia, bia kan i ruahmi cu a van sau cang i mah ca khan uh, u Farfar zaangfah tein um, hlasak ding in kan rak sawm. Naa menh paoh a si ahcun u Farfar. Uh, Perit na cungah ka lawm tuk. Uh, a hmasa bik ah te um, ram le miphun caah nunnak a liam cangmi si hna seh cun uh, a tuan cuahmahmi uh, kan ralkap hna nan zapi tein upatnak kan pek hna. Keimah pumpak in khan vun chim ka duh. Atu ka sak hnga dingmi hla hi uh, Van Zion hung timi hla si lai i te uh, nunnak uh, a liam a kan kaltak cangmi mi cu te annih cu zungzal nunnak lawmhnak le hnangam daihnak hmun ah khin te uh, an i din cang. Uh, kannih uh, a tangmi a nungmi kan, kan zapi te caah khan thazaang la ti ding in khan Van Zion kan kal lio ah timi hla kha si lai. Van Zion kan kal lio ah lungdong le thaba ngai in kan ṭap kan ṭap tawn e hnemtu ṭha ngai buin kan dawtmi hna nih thlanmual lei ah an kan liam tak fawn vawlei cu tlamtling lo ṭhennak ram a si. Muvanlai bantukin kan. sunparnak vialte co dih ko seh. Kan i lawm tuk u farfar farfar hla hla van sak bak ah hin cun Laitlang lei naite Laitlang kan va tlunnak kong lawng te bak he ka mitthlam ah a cuang ko. A aw te le Rungtlang tlang kan aunak te he um zei dingdi dingdi ma si flowers te kha pangpar te le a aw te bak he aa keih tuk tein ka ruah. Kan i lawm tuk u farfar. A si ahcun Hniang Hniang nih update tlawmpal te tuah ding ka ngei te i Hniang Hniang kha update tuah ding in kan rak i sawm. Okay. Um, okay. Chikkhat te maw? Um, Sin Hniang Hniang nih khan update a rak kawl lio te ah khan um, se atu kan tlangaunak cu um, kan tlamtlin lonak zong tampi um ko le mah kha cungah khan um, tlamtling khawh kan i zuam ko. Natein tuzan tlang kan aunak hi cu kanmah ruang kanmah pumpak um, zei kan ti le benefit ruangah kan aumi bak a si lo. Kan nau le naite uh, kan chim bang in khan kan nau le um, kan kan ralkap um, paza paralṭha kan ralkap nih nunnak an pek ruangah khan tuzan hi kan ral uh, kan aunak hi a si. Cun atu ralbawi te, ralbawi nih a kan ṭhutpimi ralbawi zong hi anmah caan an neih lo bu tein um, a kan ṭhutpimi an si tikah khan um, An cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei. Mah kha khat te ka keimah nih uh, tawi tein rak chim ka duh. Hniang hniang naa manh cang ma update tuah ding in. Okay. Um, so tu update kan tuah ding mi cu phaisa um, a kan luhpiaktu Paris Sangbawi nih zakhat a kan luhpiak. Cun um, um, Tum Thluai se Hrawngvun amah nih khan 40 um, a kan hropiak. Mah kha update cu si lai. Kan i lawm Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Up, uh, phaisa kan hlut piaktu uh, nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Um, kan tha kan tha rak uh, kan tha rak chuah peng ko seh. Phaisa lei in cun chawva kan herh bikmi si ca si ruangah hin uh, a tampi phaisa rak chuah ko rih usih tin ka zun hin kan rak sawm hna. Uh, an caah kut kut beng hna usih kan i lawm tinak hmuhternak ah kut beng hna usih. Kan i lawm tuk. A si ahcun um, bia, uh, biaruahnak ah kan len ko lai i atu nai te ah khan BC BC nih khan bia a chimmi te kha cu amah um, pumpak in uh, CDF Hakha a rak luhnak a tuanbia tlawm a tawite kha a kan chim i mu. Uh, mino a si ve caah khan CDM a rak tuah. Ma cucun a hlan lio ahcun kan tuanbia um, Kawlram i um, Laimi kan tuanbia he fiang tein uh, a rak thei ve lo, rak i fiang ve lo. Natein khan uh, a van i fian hnu ah khan cun um, ram le miphun caah pumpak va i pek kha ka duh ve, ka tha uh, thachuah piak kha ka duh ve ti a chimmi a si tikah khan amah sinah khan uh, biahal ka duhmi cu mino thanthar ah thanthar ta uh, atu he raltuk he an lung a tho pah hna ma a hlan lio ahcun ral kan rak tuk tuk ah hin cun mino tam deuh he lung a thomi an si caah hin atu ta zeidah kan lawh mino he kan kan tha um, a der a der deuh ma si lo le an lung ta a tho pah ma rak luhnak ding ah hin maw raltuk he rak luhnak ding hin an an lung a tho chinchin ma timi te kha rak kan chim law kan duh ko le. Kan mui kan van phih ta la mu. Van leh hna la. BC kha chikkhat te phone van i van ra mat pa lo kamah tu nih ka van cel leh lai. Hello. Bia na kan halmi cungah tampi kan lawmh i tu lio ah hin mino tampi rak tel lai hi tual hai mipi hnu zong ah khan kan nih cu khalcha kha biachim kan thiam lo e van kan thei thiam ko law timi te kha. Tu lio ah kan ni Chin pi nih ṭawhlan hi tu a duhmi kan tampi. E mino tam taktak hna ngakchia tete zong nih a tampi an duh an duhnak a ngakchia an si caah mino kan si caah kan hawikom kan hawikom nu kan hawikom pa i zei kan ti lai khiti chung an ver tel mi khi e zei kan vai ka kam si kho men na belte lungtak te lut du zong si kho men i atu i a kan liam tak mi le khan lio rak lim lim in nupi te van ngai van a ngai ma khan hnu zong nupi ngai hnu zong vong vong lut mi kha si a thi tak mat a thi lio mat khan a nu pa chunga te um ri a um le khoi tiang kha a tan tak na e kha kha si micheu tampi nih cun a nunnak tiang lai kan kut le an ke tiang mino tampi nih pek an sian pek an ngap na belte in cheukhat nih cun hi nu le pa chungkhat nih khan an kham hna. A biapi cu mino nih hin cun a duhmi zakhat ah 80 mino nih hin cun duh a duh lomi kha cu atu ram cang zam lemmi kha a si cang ko hna. Hi ka chan lai le tang mi hi cu zam zong cu ngah pek ti lo e tu cu a duh thekmi lawng te kha si ko hna. A duh lomi tu cu nu le pa tu kha si ko hna. Kan nu le kan pa hi ralkap nih an chuah nam mi le ralkap nih ṭih hna seh tiah an thinlung cu an rak ruahmi an si tik an thinlung chung kha ṭihnak lawng te khi a um te ka ruah. Hmai ah zei khi ti dah mi hi kan pah lai ti tu khi pah ngam loin zei khi ti dah a cang lam tu in kan kal lai hoi ti phun rumro lawng te khi annih nih khan an ruah mi khi semang te ka ruah i a siang lo tu hna he nu le pa tu he si hna i a duh lo tu pawl hi nu le pa tu hi si hna i a cheukhat cu khi an tu le an fa CDF chung ummi hmat ram cangkal ah a fial mi to hoi um hna hoi ti te an duh na lo lo in a kal sak hna hoi ti te po kan ni lai lei cu cheukhat innchungkhar khar cu ramcang lei tangka kuat tauh mi kan tam tik ah hoi ti te po khi zeitluk tiang dah chingcheu hmu te po zong khua maw a tong mi ka theih hna ti tangka zong kan cang kuat ti lai lo hna CDF no ma cu hoi ti tiang tiang te an ti mi to hoi khi um hna hoi khi cu khi anmah mino zong khi an lung cu a fak ngai an thin cu a har ngai ngai i kanmah kan sin te pawl zong ah khin kan luh lai tiah khin an ti tawn zong ah khin kha ngakchia nan si ta te khua var ruat hmasa u zei ruang dah na luh lai atu lio ah CDF hi mi zong mi tiang tiang zong thihnak tiang an ral kan tuk caan um e kan kut ke tlamtling lo mi zong tampi nan kan hmuh mi hi bu hin zei ruang dah rak luh hin a duh e zei cunin kan hawi le cheukhat te ra lut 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 dawk zau in an rak luh lio ah an hmur han ka ha tha taktak in rachim rachim e atu ah zei ruang dah dai te pin khen ramcang lei the an tli khlo inn na dai te pe an um hoi ti te pawl zong khi khua tha te va ruat hmasa o mino nan si caah ma cu hnu lawng ah cu rak lut o te khin kan ti mi zong khi um ngai hna e khoi tete tha ten khua a ruat te a rak lut mi atu ah hin cun a tam ngai hlan chen hram thok ka hrawng kha cu a lut cio hna ti pungsan kan lu e nan atu tu kha cu fiang fai bu ten hi dothlennak hi mino pakhat ka dirhmun in ka tuah ve awk si tuah ve lo awk si si ti mi ruat cap ma bu ten rak lut mi mino zong khi kan tam thek ngai ngai re i ca cun a hlan bang khan cun kan si thiang ti lo i atu lio i ahin cu mino tampi nih cun hi CDF chung teltum hi cu an duh nunnak thap he an nunnak he kan sian hnga ruang le kan duh hnga ruang si lo thih ho man nih kan kan duh cio ve lo nain kan kan ṭih hlei lo zei ruang dah kan ṭih lo ti cu kan thih zongah nun khi thih man ngei kan si ti khi kan ra fian hnga kan thih zongah kan ram le kan miphun ca si ti khi kan ra fian i kan chim tawn ṭheo minung kum 60 kum 70 a nungmi pa pakhat i cu zei kan ti lai hi Chinram hi minung kum 60 tiang kum 70 tiang hoi nung ung law kum 70 chung a kan cawmtu hnga kan ram cu hi kan Chinram kan Chinland hi si ko hi kan vawlei hi si ko cu ca cun kan no lio caan ah hi kan no lio caan kum hra kum 20 chung te tel hmat hi kan ram ca kan tuan ve lo a si ahcun cu zong zat a kan cawm mi cu ta kan nih nih lei kan lei kan bat mi si lo si ti khi mino tampi sin zong ah khin ka chim ka chim ngai tawn e acun a si zong si fawn mang te ka ruah e cheukhat cu tampi le lu an duh nain nu le pa nan kham hna hoi zong kha a si awk a si theng lo tiah nu le pa cung zong ah van chim ka duh i nan fale kha ka ti khan. nan ti awk hna si theng lo. A ruang cu thih caan te hoi cu kanmah nih kan rak khiah khomi si lo Pathian lawng nih theihmi si. Ca cu ra kan tuk zong ah CDF Hakha i ra kan tuknak zong CNA zong nih hmai na van halmi zong ah CNA zong nih zei ruang dah cun na bochan hna tiah an ti timi zong an na van halmi cung zong ah ka van peh chih ka duhmi cu zei kan ti lai e Pu Zing Cung nih a rak chimmi cu raltuk cu thinlung in tuk si ti kan thinlung nih a tei caah zeizong vialte kan tuah ngam i khi thih khi kan caah khi zei kan ti lai kan hnamiau lo cun in kan rak luh hrimhrim ah kanmah le kanmah zong kan ra ti peng cu ralram kan kal lai kan zong ah siseh kan ṭhut kan umnak zong kan ra ti zungzal mi cu hi chung kan rak phak cang cang hnu cu kan hnu lei kan rak kal tangmi kan innchungkhar khar le kan sining vialte kan ngeih kan chiah vialte kan hnamiau ṭung ahcun hika chan chung hin rak luh awk kan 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 nunnak tiang hmat kan hnamiau rih si ahcun kei cu ka thih sual lai te kan hnamiau a si ahcun hi chung ahcun ka um awk si lo ka rak chuah awk si ko kan zei zong vialte hmanh hnamiau lo tein hika chan chung ah rak tel e deng kan rak tel mino tampi zong rak tel an duh i cucaah cun ral kan tuk zong ah CNA zong nih kan bochan thei ei khunnak cu ral kan tuk zong ah lungtak tein hi kan thih pek kan nun pek tein lungtho tein ralṭha tein hmai ah kan kal ṭi anmah he cun ral kan tuk ral tuk ahcun pakhat le pakhat kha ra deuh kha i ṭha lo ngaingai mi si ca khan cun kan deuh bal lo hna ti hmanh ah cun ka va palh men hnga na belte deuh lo kho cu kan ra zuam hna i cucaah cun anmah zong nih an kan zup khai ei khunnak cu a si mang ti kha ka ruah i na van kan halmi kha ka van chan lehmi kha tlamtling le tling lo cu ka thei lo i tampi ka lop. Tlamtling tuk kan i lawm tuk. Bia na na kan kan halmi na na kan lehmi kha a ṭha deuh, a tlamtling deuh. Kan i lawm tuk. Kan halmi cung kan kan halmi a lengpi bak in khan um, zei kan te lai a tlamtling kan i lawm tuk. Atu kan naupa nih chim bantuk in khan um, kan naupa kan upa nih chim bantuk in khan kan ralkap um, Atu mino hi cu a tampi he kan kan ram kong, kan ram le miphun kong kan van hmuh tik, kan van ton tik ah hin ram le miphun dawtnak in hin a ṭha bik kan pum kha pek, kan pumpek kha kan hnamio lo te ko kha kan hnamio lo kan ṭih lo natein nu le pa nih a kan dawt ve mi fale kan si tikah khan a cheu cu an sianh lomi hna um ko. Amah kha kha nu le pa zong an muh bak lo ruang cu volunteer tein a kal a kalmi an si cu mu. US American te pawl hna cu um, ralkap nan luh si cun benefit tam tuk insurance benefit a tam phaisa lei zong in siseh inn lei zong in siseh duhnak pawl benefit tampi a um natein kan ralkap pawl hi cu kan duh tluk in benefit zong kan pe kho hna lo mah caah khan um, zei kan ti le an nu le an pa zong nih hin a tampi cu an hnamio mi zong a tam tuk ko le natein chim bantuk mino nih hin cun an ṭih lo a ruang cu chim bang in khan minung cu kan ihhmun zong in kan thi a thi khomi kan si ko kan caan a phak le phak lo bak kha si ko mah tikah khan tu kan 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 ralkap kan ralkap raltha kan ralkap nih a chim bantuk in khan um, zohchun awk tlak bak he an si ko kan ralkap pawl he tampi cu zohchun awk tlak an si zakhat a zakhat zohchun awk tlak an si mah tikah phaisa thawh zong in siseh rak chambau hrimhrim hlah usih tingka zon hin kan rak nawl ṭhan hna kan rak sawm ṭhan hna nan phaisa thawhmi he nu le pa an mitthli tlak te pawl hna zong ah hin an hawt khomi phaisa a si mah caah khan phaisa thawh hi tha rak der bak hlah usih ti ka zon hin kan rak nawl hna a si ahcun Ufar kha a donghnak bik ah hla fungkhat te na kan sakpiak ṭhan law kan rak sawm ko. Paris ka lawm tuk voi hnihnak zong caan na ka pek i a donghnak bik ah te thazaang hung la ti hna usih ti ka duhmi cu minung he kan nunnak ah hin te vawlei kan nun chung hi cu vawlei harnak hi nih hin te zei ka ti la kan hrial kho lo cun kanmah zong nih kan hrial kho lo. Mah tik hi harnak kan tonmi chung ceu tu hi a rak dang. Cu harnak chung kan um lio i te intor khawhnak kan ngeih khawhnak ding le thazaang kan ngeih khawhnak ding hin a kan bawm khotu taktak hi mah Pathian lawnglawng kha a si te. Cucaah hi hla te hin bawmtu timi hla te hin thazaang rak la ti ding in kan sawm ṭhan hna. Bawmtu. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khawhmi bawmtu na thilrit cu a sinah ṭhu. A seilam cu i bei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Kan temtuarmi harnak hna hi chawng khotu kan kawl nain a kan chawng khotu kan hmu kho tawn lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih ka sinah ṭhum u a ti. Dinnak nan hmu lai tin bia a kan kam. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khawhmi bawmtu na thilrit cu a sinah ṭhu. A seinam cu i bei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Hohmanh bochan ding an um ti lo zongah bochan awk tlakmi Jesuh Khrih ka ngei. An bawm khotu le a ka daw biktu a si. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khawhmi bawmtu na thilrit cu a sinah ṭhu. A seinam cu i bei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. An daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. An daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Hello, um tuk o far far. Na hlasakmi zong a ṭha tuk. Bawipa nih zei zei si zongah zei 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 thil kan tuah paoh ah Khrihfa kan si caah Bawipa nih a kan umpi ko, kan dirpi peng ko. Atu ral zong he Pathian thawng in kan tei ko lai timi zumhnak ka nei. Tunai u far far na hla sak bantuk in khan a si ahcun Hniang Hniang nih update tlawmpal te tuah tuah ding in kan rak sawm. Okay. A thar in Farsung nih $50 a kan thlauhpiak khawh. Cun Ni Uk family tlangrua nih zakhat a kan thlauhpiak khawh. Cun donghnak ah Thang Zel nih $50 a kan thlauhpiak khawh i an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Azabeng kan kut kan beng piak hna lai. Update na kan tuah piakmi zong kan i lawm tuk hniang hniang i senthang si ca tunai kha a senthang holh a van chuak a rak chuak deng natein na si khawh tawk bak in tlamtling tein thawng na kan thanh piak ca kan i lawm tuk. A si ahcun Mr. Henry Pu Henry caan tawite biachim ding in kan rak sawm ṭhan. Siseh, Zokholei he Hakholh zong nih har lawng si lo ka naupa van ro he bei lo seh. Anih hi raltuk khi ngamh bak ke raltuk zong huam training kai zong huam hruai zong huam nan biachim mi vun har deuh e. A zei khom si zong ah ka hin kei he Zokhua zong si Hakha zong si pahnih in a kep bak mi ka si te. Dua citizen ka si. Zokhua zong ka si Hakha zong ka si. E tuzan chan ah kan nau le a rak kan ṭhutpi mi nan aw zong ṭha farfar na sak mi na kha cha lung zong van leng deh thinlung zong dong. Tuzan kan ṭhutmi hi mithi ṭhutpi cio cio ah vei Khrihfabu zong a daw huaha lomi Pathian zong daw huaha lomi biakinn va pumhnak in tuzan kanmah tlangaunak mah vialte miphun le ram ca pemi hna kan zohtu vialte kan ṭhutmi hi ka ruah tik a sunglawi ngai tiah nak nak khen a sunglawi ngai tiah ka ruah e. Billy Graham kha University ah biachim an sawm i va kal an nun lio ah khan Billy Graham cu nan theih bantuk in vawleicung evangelist phungchim minthang bik si. President zong nih hin an va ton tak lengmang mi pa upat awk tlak te an ruahmi pakhat nih a chim balmi cu university ka kal lio hin siangngakchia pawl kha bia ka hal hna i nunnak what is life? Life nunnak hi zei dah si timi kha ka hal hna te. Ka hal hna tikah siangngakchia pa pakhat nih a ka lehmi cu life is very uncertain. Nunnak timi cu aa te chia bak lomi khi a si ko ee a ti ti. Hmaan cu makha university siangngakchia an rak fim ning kha mu tuzan caan zong kan nau le tete university kai liomi te mino tete nih hi bantuk in ram le miphun ca thazaang nan vun chuah lawng si lo nan ngaihchiah nan chawva atu zan kan hawsawinak cu zakhat bak na rak chuah kan i lawm tuk hringhran na pasal bak na nusal bak ka ti lo na pasal bak e hniang hniang zong a rauh hlan ah hla tlamtling tein kan vun timhtuah lai e tha tak in rak sak khawh nakhnga hika zawn hin zuam piak khawh rak zuam lai e cu he pehtlai in Nunnak hi kim zong ka ruat tawn. Nunnak hi a zei zat a si. Thidang mang rian kan ṭuan, zarh khat ah ni sarih kan ṭuan. Uh, zeidah nunnak taktak hi si a thaizing kong khi tiah ruah lo awk hi ṭha lo kan ruat cio hna. Biak biak hla kan sakpi tawnmi atu kan sakpi ti lo mi man ti lo ruang ma si ruang ma si mu biak biak nih khan hla phuah i sakmi te cu thaizing khi hei phan ti hlah law timi hla te kha sak. Minung thong tampi nin zoh. E tuzan caan ah thaizing khi nang le kei zong hei phan ve ti hlah usih law kan ralkap i tuzan caan ah kan ṭhutpi mi hna vanro le hawi le te pawl le thaizing hei phan ti hlah usih law ya mah an rak kan ṭhutpi lio te ah khan fangkul te zong ka rak thawh ve ko hnga lo sawmnga ka thawh lo hmanh ah fanghra te zong ka rak thawh ve ko hnga lo timi khi nin ngaichih bak lai. Cucaah cun tuzan caan ah kan rak in sawm ṭhan hna. Ngaihchiat kan ton caan, mitthli tlaknak lungkuainak kan ton caan ah thazaang chuah khawh rak ram u. A nupi nih dawimi zuri ṭukṭak nih khi a ti khom an chiat nan ṭil kan herh lo. A ka ca ma kha fangkhat man zong nan ṭhahnem lo. A thawh zong nan thawh bal lo nan min cizing ngai di mu. Min chim na min ka chim ahcun mi hmai na khap le lo. Ka bantuk kha man chiat chiat te nak rak ṭial len ve hlah. Tawinak kan chim. Cucun Billy nih chimmi cu ka vun peh ṭhan lai ee. Cu he pehtlai in Solomon nak a fim deuhmi hi vawlei cung an um ti lai lo, a hlan zong an um lo ee, atu zong an um lo, hmailei zong an um ti lai lo tiah a timi kha mah nih khan zeitin dah ti ti cu minung nunnak hi zeihmanh si lo ti. Keimah zong hi ka fim, ka rum, ka thiam, ka fim bik, ka rum bik, vawlei cung keimah tluk a fimmi a rummi an um lo ti Solomon nih. Sihmanhsehlaw hi vialte ka ruah zong hi thlitu dawi menmen si te, zeihmanh khi si lo te. E, va ruah lo pi ah rap an chiahmi ah va foih ban mi bantuk khi la nga paih ti chungah paih an zam i nga a chok i zan ah ruah lo pi in vuk ti a foih i thimi bantuk men khi kan si ti minung nunnak hi. Si tak cu ma kha thaizing kong hi kan ruat hmailei kong khi kan ruat len ko na tiang kan nun chung te ah hin midang caah kan ram le kan miphun ca zei thil ṭha dah ka tuah lai timi kha biapi bak cu. Nai ah kan Khrihfabu ah Global Thlantlang Organization nih rak kan tlawn. I minu pakhat nih bia chimmi ka mitthli tla dihmi te cu zei dah si ti ahcun fapa pahnih ka ngeih hna te, oh sorry, panga ka ngeih hna te. Fapa panga ka ngeih hna i cu fapa panga hna cu kha ka fale zu nan din ruangah thih cu ka duh bak lo he. Zu din ruang te hna i thihnak sa cun ram le miphun ca nunnak pe u ka ti hna ti nih cu. Kha tu nai van ro nih chim kha mu. An fale an siang hna lo ti kha. Fale cu kan siang cio hna lai lo. Sihmanhsehlaw zei huaha lo i va thihnak, fo te hna va zuk va thihnak, AIDS te hna va thihnak, dam zu te hna va thihnak, drug te hna va thihnak sang cun ram le miphun ca nunnak pek cu a sunglawi bak ko. Pek cio ding si. Cun ramleng thazaang chuahmi zong kan lungdong hlah seh, thazaang chuah lengmang rih ko hna seh. Tu zong ral an tu lai, rawh hlan nan theih cawk ko lai. Ral an tu ṭhan lai. E minung ruahnak minung nunnak he zeihmanh a si lo ning cu nikum ah khan nikum zei thla de se October thla ni 24 ti. Oh sorry sorry ka vun palh sual la May thla ni 19 sorry nikum May thla ni 19 kan si te. Iran pawl thi lio kha kha Iran le Israel kha piah an tong. Mah lio i an president pa le mah cun foreign minister Nangan Chia Ye Wanci ṭhan bawipa kan ti lai cu mah pa le vanlawng helicopter cung rianṭuan mi hna ka zoh hna law ruah lo pin van bak ah kha an puak an thi dih ko cu minung nak minung nunnak cu khati kha ko cu ruah lo pi bak si ko nizan ti ni ah Kan ngakchiat lio ral doh tikah zeizik ka dah kan zoh huam ti Black Hawk Down timi ral tuk kha kan rak zoh huam ngai. Zeicah cun mah helicopter mawngh thiam hna helicopter raltu mi hna kha US helicopter raltu mi hna an si. I DC tiva cung ah training an vun tuah lio bak ah khan vanlawng minthang pawl nih an i citmi pakhat pa hna kha cu twice term championship a la cangmi si US si mu kha pahnih champion a la ve mi hna kha Russia an si pakhat kha cu kum 14 lawng si ka ruah lo pani pa an thi ko cu ral zong nih tu lo ma kha minung nunnak te cu mah te kha si ko nge October thla ni 24 tunai ni thla vun palh mi 2007 ah khan zeidah cang hoi North Carolina North Carolina a rum bik an timi pa hi ho si tiah cun Henrik si Henrik cu upa hi John Henrik si amah he Rick Henrik ti si dealer 93 ngai BMW dealer Mercedes Lamborghini Toyota chim ahcun tampi makha tampi ngai e A company khi ka va kal bal vui hnih vui thum. Ka kal bal le mah pa rum he Solomon rum an timi nih hin a tluk hnga tiah khua ka ruat. E mah pa nih cun vanlawng private vanlawng kha ngeih ṭumnak zong a ṭumnak he international airport nan zoh ah khan a kam te khan vanlawng he tete ṭumnak nan hmuh chih lengmang na lai. Mah tuk ngeimi pa kha si. E a fale kha vanlawng cawk piak hna. A fapa le a upa John Henrik timi fanu ngaknu dawhdawh hna le rianṭuantu pahra nih an i cit. Virginia motor tlik zuam kan zoh lai tin kal. An kal i mah lio bak ah cun nikhua chia kir ti le mino si ti kan huam ti lo lenh ti le minmei nih tlang kha zel dih cang. Tlang pa an zapi tein an thi dih. I mah mirum pa nih khan a fale nunnak kha million cawk ṭhan khawh si a cawk bak lai. Sihmanhsehlaw minung nunnak cu million zong cawk ṭhan khawh si ti lo, a company vialte zong thlen ṭhan khawh si ti lo. Solomon nih chim bantuk khan ruah lo pin va nih a foih rap ah a foihmi le paih nga awkmi bantuk a si ko ti. Cucaah cun atu kan fa kan nau hna hi paih lakah chawkmi an si, khor lakah chawkmi an si. Tunai Thantlang sakhan nan ting lio khan zong han khor an cawhmi na khan hmu ma hmu lo ding video kha mu. Khor chung i a zum pipi fung zum pipi an tlak sual cun ka han tla hna selaw chunh dih hna seh man dih hna seh ti an chiahmi pawl ka cham an cawhnak chungah thiar zumzum an chiahmi hna ho cha a hlan ah kan ram ah kan bantuk kan bal lo kan duhnak paoh va kan pel kan duhnak paoh ah thing kan lam ka si ka freedom kan ram chung freedom a tlong a leng mi kan si Laimi cu sihmanhsehlaw Kawl bak an rak rai mah vialte in tuahmi ka ho caah kan fa kan nau hna thahnak ca kan miphun thahnak ca an sermi lawng te si ho nih dan fial hna ma kha mi nawng hlai cucaah cun kan fa kan nau hna zian lak bom lak rap lak ah chokmi hna kan fale vialte he atu kan chim cang bantuk khan nihin ah ma thaizing ma zeitik dah an nunnak a dih lai kan thei lo sihmanhsehlaw ram le miphun dawt ruangah an nunnak an pek i hitihin rian an ṭuan cuahmah lio caan ah nang le kei zong thazaang chuah ṭhan khawh i zuam hna usih timi kha tuzaan caan ah chim ka duh i a thaw rih lomi tete zong thazaang chuah khawh rak i zuam u. Chuah ciami vialte zong nan cung kan i lawm. Kha ka bia sau tuk sual lam ah vial cu seh law ka lawm kha. Kan i lawm tuk Henry na biachimmi ah a ṭha tuk a tlamtling tuk. Um, biahalnak kan luh lai te ah rammi khanamen a si ahcun hlasak ding in kan rak sawm. Ok, ka lawm Paris. Tu ka rak sak dingmi hi a phu ko timi a si lai. Tu kan ṭa le vialte zong zei ka ti la Kawlram ca na ka pemi zong khi donghnak ah cun ti a phu te ko la kan tei hna tikah timi in thazaang peknak in a phu ko tinak timi ka rak sa la. Zeizat hen dah Lairam ngakṭah bang a hram nawl hal ruangah rinsan tlak chin leng le va ṭha tampi cu inn rep ngei lo bang thing le ramtang hna ah ni le thla rel hna miphun dawt ruangah kan unau hna lu zeizat dah ram caah nunnak pe hna. Zunṭhing a thar e dawtnak kut nem kan hun i tleng ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cu tin saduhthat rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khir te mu. Varal zuan ngam lo siang hnuai meithal he chukcho a i hnur in Chin miphun caah nan tum a fa zia hi Pathian ngen piak ciami Chinram caah nai sai kam hlah nan ti. Tu ahcun nan tum fingrei cat in cung khuazing nih khuacaan ṭha a rel cang lai. Zunṭhing a thar e dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthat rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khir te mu. Kan cung thlatang pa le firuk pawl hawi Chinmi phun dawt ruang i nun petu hna kha hitin vung chim u law. Zunkhung phaw Chin ram cu nihin ahcun sunmui a hung ṭian i zingkhua dei in ni a hung mang cang nan liam siher hrim hlah u vung ti u law. Zunṭhing a thar e dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthat rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i khir te mu a phu ko teinak thantar he rung i khir cio mu. Lawm tuk rammi na hlasakmi a ṭha tuk tuzan cu hlasami farfar zong siseh rami zong siseh hnianghniang zong siseh tlamtling te hna na kan sakpiakmi cungah kan i lawm tuk. Nanmah um hlah u nanmah um hlah u law cu atu tiang atu tiang ah hin bia lawng te kan chim ko le mipi zong an um har ngai le mah caah khan hla na kan sakpiakmi he hmual nei tuk kan i lawm tuk. Asi ahcun kan ralkap kha biahalnak ah kan len ko le e atu he ral kan ral he kan i do lio cu si ko em he he ral he kan tei lai timi nan zum ma mah kha zeitluk in dah nanmah le nanmah cu lawng si loin nan nan hawile te cungah zumhnak nan neih mah te kha na kan chim u law cu lawng si loin atu naite ahcun minung kan ralkap paralṭha pathum bak nan nunnak kan liam a kan liam tak tikah khan nan thi zong zei kan tel ah lin deuh la ti ka ruah mah ca khan mah te pawl hna a kan liam tak mi ralkap te pawl hna he an kong nan tawk te pawl hna nan thi zong a lin chinchin le mah ahhin zeitluk in dah zuamnak nan ngei rungtlang he ta kan tei kho lai ti nan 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 i zum ma timi te kha zaangfak te zaangfah tein na kan chimpiak law kan kan duh ko. Mm, mm. Kan i lawm tuk. a tam tuk chim zong hau mi khi si lo le mah kha cu kan tei ko la kan tei ko lai tinah na kan tei bak la kan tei bak lai tiah kan i zumh caah hriam zong cu kan tlai kan tei lai lo ti ruah ahcun hriam tlaih lo in ramdang zong kal cio dih khawh khi fawi te mi khi si ko e e macun ese sorry e mah le thadam ten inn cio zongah um cio khawh khi si ko. Kan tei lai te kan kan zumh caah hriam kan i tlai. Cun kan tei bak fawn lai te kan i zumh. Cu chungah cun kan biakmi kan Pathian zong nih kan umpi sehlaw kan tei hrimhrim ko lai timi te kha van chim ka van duh i Rungtlang te hna le bang khi ca a har zong har lai te khin kan ruat lo kanmah le kan kan ralkap hawi le kan ralbawi hawl pawl meeting kan tuahnak zongah khin a har lai te khin kan ruat lo Rungtlang te hna he cu Chinpi ne myodaw pakhat a si tikah khin ruah awk tampi va um i kan hei tuk lo sawsawh khi si ko e kan tei ko lai e kan tei bak lai timi te tu kha van chim ka duh ka lo. Ti bia na chimmi cungah kan i lawm tuk seh. Mipi zong nih nan rak hmuh cio, nan theih ciomi si ko tunai van chim bantuk in khan Rungtlang zong he ol tein kan lak khawh lai ti an i zumh. Kan ralkap hmanh nih mah tluk in anmah le anmah cung zumhnak an i neih ah khan cun mipi zong nih an hnulei i rian a ṭuanmi kanmah tel nih hin cun zumhnak tampi kan i chap a hau. Bia laka lawng nih hin kan tei kho lai lo. Mah ca hin chawva le action bak nih hin ṭha tein rianṭuan hi kan hau ko. Mah kha thazaang rak pek mipi cung zong thazaang kha pek kan duh hna. A si ahcun kan nau a dang a hmai a hmai a lang kho lomi kan ralkap khata zeitin in dah na ruah ve? Chap awk a ṭhami um hnga ma? Nangmah zong nih zaangfah tein na kan let piak law kan duh ko hnga. Zaangfah tein van kal hal mi te kha ka van ka thiam vak lo voi khat te man ka nolh piak hram ka duh ko hnga. Hello, atu he ral kan doh lio si tikah hin hi ral he kan tei lai ti na na zum ma zeitluk in dah nangmah le nangmah cung zong ah siseh cun kan ralkap CDF Hakha kan ralkap cung zong hin zumhnak he na ngei Rungtlang hi tah ol tein kan lak khawh lai ti na na zum ma naite zong ah minung pathum bak kan kan paral tha minung pathum bak nunnak kan ram kan ralkap ca kan ram le miphun ca an pek tikah hin nangmah zong na thi a lin tuk lai mah kha ka ruah mah tikah khan mah te pawl hna na nau le te kan ti le cu na nau le na hawi le te an nunnak a liam te pawl na hmuh ah hin na khan sa chit te pawl na kha na feeling te pawl na kha zaangfah tein na chim khawh zat na kan chim law mah kha kha kan kan i sawm. Hello, karlop ne lak kho ko lai. Lak kho lo ahcun kan lak kho hlan lo tuk kan rian si ko. I makha tei rua khan makha duh ah khan kan mau cu tu tiang nun kan thap i hika cham hmun ah kan dir mi cu si tiah khan pakhatnak ah van chim ta ka duh. I kha kan lak kho hnga nak tu khan mipi lei in tampi dirkap kha biapi fawn i kanmah lawng nih kan lungduh in kan ra tip i mipi nih nan kan dirpi fawn lo ah khan cun zeitin kan lak kho lai lo kan thih hlan lo ma e mi zei hmanh nih rak tu hna seh law an mipi nih an dirpi lo mi ralkap bu hmanh nih an rak tuk an cu ho hmanh nih an kan lak an lak kho hlei lai lo i mi nong hlai ralkap a sung tlingnak zong kha kha mipi ho hmanh an dirpi ti lo tikah an sung thlom a sung thlom ah cang hna tu ah ina kan nih zong ral kan tei duh si cun khat le khat kha dirkap zia kha kan thiam ngaingai cu a hau i a biapi tling si mang te zong kan ruah fawn. Mipi nih nan kan dirkap lai cun kanmah zong a si kho chung i kan ra zuam lai. I a luan cia caan ah kan nih khi ralkap khi cu ralkap ah khin cun zei kan ti lai kan ra chip tawn mi cu UFC thongmi Conor McGregor nih a chimmi bia kha ka uar ngai i ka sung bal lo i ka caah ting khan sa lawng te si tiah ti tawn i kan thihnak kan sung kan zatlaknak vialte zong khi kan lung cu fak kan thi cu lim na belte in kan nih nih kan tuah khomi thil pakhat hmanh um ti lo kan tuah khomi tu cu makha i kan rak sukmi kan hawi le kom an nunnak kan sukmi tu kha fimnak le a ra lak in hi hnu ah khati kan si ti hnga lo nak hnga tu kha kan nih nih khin kan ra zuam chinchin a hau i cun ralṭha tein anmah phu zong kan hlam lai cun hi kan Chinland pi zong luat lak tiangin doh kho kha kan ra zuam cu a hau i kan lak kho hrimhrim lai confident cu zakhat zakhat ka ngai a ruang cu atu tiang kan kal ning ah tam hnga kan tei cang hna e lik le vak te khi a duh e mipi le kanmah tu kha dirkap zia le zohkhet zia kha kan thiam hau Tiah kha makhate kha a biapi tiah ka hmuhmi si tampi ka lop. Na lawm tuk bia na chimmi a tlamtling tuk. Uh, a si ahcun atu um, uh, pafung nih a donghnak bik lei ah kan lut cang ko le pafung nih bia uh, a donghnak bik ah hal ding na nei ma um, kha caan kan rak pek. Ok. Ka lawm. Caan vun hin nang vun ka pek ve ṭhan i. Uh, ka hin mipi hna zong nih kan fanu hniang hniang nih ani a caan uh, vun relrem lonak ruangah vun kan chuahtak chung i mipi nih kan theihthiam hna lai. Cun ka hin uh, bia chim a duh ve ko na tein uh, relrem lonak ah uh, ka hin Rungtlang ṭhim zong kan tha chia lai. Cun Lai lei kan ralkap nih uh, zeitalin ka chim khawh lo zongah ka muital ka langh lai ti ka hin NA kan president nih Pu Siang nih rak kan ṭhutpi kan i lawm. Biahal ding hi tuzan ah nan duh ning zong in kan in hal kho tuk hna lai lo. Cun mipi lei zong nih hal ding mi kong hal lo in hal lo ding mi hna na vun kan hal i aa khat lei cun kanmah tlamtlin lo zong a vun lo. Cun kan tlamtlin lonak zong cu um ṭhiamṭhiam lai cu a fiang mi si. Zeitik hmanh ah minung kan tlamtling lai lo. E tuzan ah kan ral bawi hna nih nan vun chimmi ah kan tei lai i kan timi a hnulei ah zeidah um? A um peng, anmah nih an chim ko khah. Kan tei lai, kan tei lai ti kan i zumh caah ti si anmah lei an i zumh natein kanmah lei in kan i zumh ve hau. Cucu zeitindah kan i zumh lai? Na rian kan rian kan i theih ahcun cucu a dih bak. Kan i rian cu kan si khawh tawk te thawh lengmang kha si. Zei ruang dah hi Rungtlang au thawng hi thawh le bur in nan, nan au lengmang ti zong nan um men lai. Aa fiang lomi nih cun na kan ti zong nan mawh bak lo. I cucaah Pathian nih pahrang a kan pek cio. Kan ralkap hna cu ram le miphun caah dothlennak ding caah pahrang a pek hna i atu ni tiang an ṭuan. Kum li kan tling cang. Cu ve bantuk hin kan kan screen cung na rak kan hmuhmi hna hin hla sa ding in Pathian nih pahrang a pekmi hna anmah le an ṭuan ciomi si. I tuzan ah ka hin rak zoh kumkhua keimah hi upa bik ka si men lai. Ka chim duhmi ka kum a number ka ka chim duhmi si lo i ka thiam lo bu in mi lungthin hmanh a la kho lomi hmurka a ngeimi nih zei ruang dah ka ṭhut peng ti ahcun ka ning cu zak ve ko rakaw ka celcuar ka canter i rakaw ka ṭhu i ka au lengmang ve mi si cu. Pathian nih ram le miphun caah ka khinhmi bak si tiah kaa zum i tuni tiang ka ṭhut lengmang ve mi si. Cu ve caah nang zong tuzan a kan zohmi nan si ah a kan zoh te lai dingmi nan si ah kan rian kanmah le kan pahrang cio kha kan i theih i nai ngai hi ka thei lo a thei lo ti hlah. Ramdang na phak mi kha zei ruang dah na phak? Nai ngai hi ruang na phan mi si cu na theih thei lo hau lo. Nai ngai hi ruang ah nanmah kanmah ram thumnak phan mi kan si. Cun nai ngai hi si ko. Nai ngai hi cu zeitindah a si nan ti si cun nai ngai hi cu sipuai he aa tlai mi si. Uknak a ṭhat lo ruangah kan harsa. Zalonnak kan hmu kho lo. Nai ngai hi sipuai hi bata hi aa tlai dih. Cucaah kan nih cun nai ngai hi cu kan sei vun sa lo eh kan lung ti hlah na lih si ma kha. Na theihter lo duh bia si. Nai ngai hi timi cu theih hau lo. Ram ka daw na ti a si ahcun na lungthin chungah nai ngai hi um cang a si. Natein na ka lawng in nai ngai hi ram ka daw na ti i na tuahsernak a lang ṭung lo cun lih si ma kha. Ka lih si. I tuzan caan ah kan bia a bau deuh men lai. Zei ruangah kanmah Laimi kan tlang au ning hi cu a te tuai tuk rih. Pakhat le pakhat kan i hmaikhah lonak, zawnruahnak kan ti lai maw? Cun a fawinak in zei kan ti lai? Pakhat le pakhat khi zumtu kan si tik hin bata yi le biaknak lei le zalo khi kan cawh nolh tikah hin kan dothlennak hi kal ning tluk in a kal kho lo. Kan ralkap hna hi bawmh ning tluk in kan bawm kho hna lo. Kawl media khi um, za za cu a hmaan dih lai lo natein a tlangpi in pathum hrawng hi va zoh u law cu chungah an cawlcangh ning pakhat le pakhat an i ti ning Cun an ralkap pawl an kal ning zoh tikah kan i dang tuk. Annih cu zum lotu pei an si cu ti hlah, aa seng lo, zum zumtu le zum lotu le dothlennak zeihmanh aa seng lo. Kan tuah dingmi tampi um ko, zumtu kan si zongah lai va nawng hlah an ti. A kan that cuahmah ko mi minung khi kanmah nih kan nawn hna lo ahcun kan hngawng ah kan va chit hna lai. Holy war kan ti in lai nawn si lo cu khi. Cu ruangah biaknak lei le dothlennak zong hi aa cawhnak ding um ve ko, aa cawh lonak ding um ve ko. I ka bia sau lai caah atu keimah i ka si khawh tawk in ka hmuh khawhmi chung in pakhat pahnih ka vun chim ve lai. Atu Naypyidaw hi an ṭhan cio headquarter si. Cunin Naypyidaw i pathama khansit cu Pyin Oo Lwin si. Dutiya khansit cu Mandalay si. Khattalei in zoh ahcun Meithila a si. I atu ah zeitluk in dah kanmah Laitlang lei Chinram lei lawng cun Rawn lei zong nih zeitluk in dah hmunhma an lak hluahmah cang ti ahcun Pyin Oo Lwin a ummi DSA Sitakatu sianginnpi an ṭhial cang. An thawk cang. Khuazei ah dah an ṭhial? Pyinmana Yesin a hmatase Tainbuhu le Cingyitat ah an ṭhial. Tainbuhu le Cingyitat cu khuazei ah dah an ṭhial? Pating ah an ṭhial. Zei ruangah Pyin Oo Lwin a him ti lo? Pyin Oo Lwin a tlak a si ahcun zeidah tang lai? Meithila um cang. Meithila le Naypyidaw cu aa naih tuk cang. Meng zakhat hrawng hei ti ko seh. Fawinak in mu mah hrawng lawng aa hlat cang. Cucaah hin Kawlram nih hi tluk an cawl an cangh i zeitluk in dah Kawl cu ral an do lo eh kanmah tlangcung lawng nih kan do tu zeitindah kan tei lai kan ti hna i atu ah khin kanmah Laimi Chinmi nak hmanh in dawkaw thopuh lei pekchannak lei supporter lei an ṭhawn chin lengmang cang cu. Van le vawlei bak in kan i dang cang. Cucu zei ruang dah ka chim duh? A thawhmi thazaang a pe cuahkah mi ko nih khan cun zaangfahnak tein phundang ah rak kan ruat hlah u. A pe lomi thazaang a chuah lomi caan kan au lengmang mi si. Cun a pe ciami zong nih kan pek cang vi khat pek lawng a za lo. Vui hnih pek lawng a za lo. Kan tei hlan lo kan ralkap hna nih kan i surrender rih lo. Kan nunnak kan pek rih ko lai kan ti cun nangmah keimah i kan bawmh hna ding kha kan rian a si. I pakhat fak deuh vun chim ṭhan ka duhmi cu online ahcun ral doh cu kan thiam bak hna. Cu ruangah kha ruangah kan ti. Khikhi a vuivaimi le bia tampi a chimmi hna khi a tam deuh cu zei kan ti lai. Tangka zong a thawhmi nan si lem lai lo. Caan zong a pemi nan si lem lai lo. Kanmah bak nih mithmuh kuttongh in kan hmuhmi hna ram thumnak ummi tangka a thawhmi a pemi hi ka khat hmanh an holh bal lo. Natein zei ruang ah dah Rungtlang au thawng hin nan au ve peng kun na cun kannih cu au ding ah ṭuanvo pekmi kan si ruang kan au mi si. Ṭuanvo a kan pek lo ding kanmah zong kan pek dingmi kan chawva te kan pek lai dai tein kan um ko lai. Cucu kan rian si ti ka ruah i cucaah ka bia tawi ko seh sau cang i nu le pa u le nau fale hna zaangfahnak zaangfahnak tein tei na duh taktak maw tei ka duh taktak maw kan ralkap hna an nunnak an pek sian lio an thisa a linh lio te ahhin pe ko hna usih anmah zong minung an si ve caah an thi a dai kho ve mi an si an lung a dong kho ve mi an si atu lio te hi kan caan te si an lung a dong bak rih lo an thazaang a ṭhawn cingling an lungthin a ṭhawn cingling a si caah zaangfahnak tein na rian kan rian hi pe ko hna usih. I cucaah cun chawva loin ral a do kho lo. Chawva loin rian a ṭuan kho lo. Zei kan tuahmi a hnulei a pinlei ah chawva a herh pah lengmang caah hin kan rak au lengmang si. Tuzan ah chawva kan aumi ah kut a samhmi hna rungtla au thawng zong kan i lawm taktak kha ti si. Cucaah ka hin kan donghnak lei ah kan kal lai kan ti bantukin kan DG Salai Van Ro kha tuzan i kan tlang aumi kongah mipi sinah lawmhnak bia maw cunin kan kal kan kar hlan dingmi nan kar hlan dingmi ah mipi sinah zei bantuk bawmhnak bawmhnak hal ding lawmhnak chim ding tampi mah pathum hrawng ka chim ahcun a huapin na vun tlaih khawh ko lai tiah zumhnak ka ngei i tlangkomh biacah lawmhnak bia chim kha vialte kha nangmah nih tuzan ah rang zong ah a sang bik na si. Nangmah kha kan vun sawm i makha dih khan cun Paris tuzan i kan host sinah khan caan kha van ro dih khan cun rak la ṭhan ding khan kan vun sawm. Siseh kha 3BG nangmah bia chim ning in kan vun sawm. Um, pa aw thang ma? Aw a thang a thang. Se ka aw thang ma? Ka aw nan thei ma? Thang ko kan theih ko e. No kan thei ko van ro. Oh, hello. Ka lawm tuk eh tu bantuk in a donghnak ah biachimnak caan na kan pek caah ka lawm. Eh atu dothlennak kan tuahnak he kum li chung kan van luh lio si eh mika chung zongah Pathian nih a kan umpi. Tutiang te zong teinak tampi a kan pek. Teinak tlamtling zong kan pe hram seh ti kha kan kan duhmi si. E ma cun atu zan cu kan nau le a kan liam takmi ka lai a ṭit pah rua ko nan thei rua lo. Aw rak chim ko law. Kan i theih ko e. Hello. Oh, tuzan cu takmi ṭhutpinak si ko ca khan tawi tein a donghnak cu van chim ka van duh e. Kan ralkap pawl nunnak a pemi vialte atu zan i kan ṭhutpimi hna pathum lawng si loin a hlan i nunnak a rak pemi vialte zong si hna seh cun kanmah CDF Hakha lawng si loin ka dangdang CNA an si zong ah kanmah bantuk in CDF phu nunnak a rak pemi vialte an thlen ti a lak in kan tlakter lai lo, kan tlakter hrimhrim lai lo, an thisen a lak in kan luanter lai lo, kan luanter hrimhrim lai lo, macun an nunnak a lak in kan sunghter hrimhrim hna lai lo. Kan ralkap hawi le an miphun hawi nih an keneh a dongh tiang te kan zulh lai timi kha van chim ka duh. Macun kan chungkhar hna, macun khuami hna, pengtlang vialte hna le kan miphun hawi Chinmi kan hawi dihlak kan hawi le nunnak a liam ciomi ka ti lai cu te hi thachiatnak ah maw hmang lai u cih macuti thachiatnak kan hman a si ahcun kan hawi le nunnak a pemi vialte kan deuh hna a salai kha ka von chim chih duh. Cun kan biahren kan nunnak a kan liamter nunnak a kan liamtakmi hna nih hin kan biahren tu fehter chin chinnak tu ah hmang hna usih ti kha ka van chim duh chih fawn. Cun ram le miphun caah a si kan techin kan fapar hna caah nunnak an pekmi si ti kha van kan ruah piak chih u law cun kan tonmi fahnak harnak le kan thihnak kong kan ngaihchiatnak kong ah hin kan lung zong fak bak seh kan thin zong hung bak seh ṭap hna usih kan hacang i rial bu tein kan ram le kan miphun a luat hlan lo ṭangṭi hna usih ti kha van chim bu tein ka bia ka donghter. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk. Um, Salai Van Ro, na biachimmi a tlamtling tuk ee. Um, se atunai kan ralkap pa nih a kan chim bantuk in khan kan ralkap um, Salai Van Ro nih a kan chim bantuk in khan um, nunnak a kan liamtakmi kan ralkap pawl an tam tuk cang. An nun an nunnak kan liamtakmi an nun hi uh, men nei tein a donghnak tiang kal ko usih. Mah khakha u le nu, nu le pa, u le nau, nu le pa kan rak sawm ṭhan hna. A si ahcun a donghnak bik te ah Pu Siang kha kan president Hakha CDF um, North America kan president kha atu naite a kan liamtakmi chungkhar hnemhnak ah biatawi te na kan chimpiak ding in kan rak sawm. Siseh ka lawm tuk Paris. Mileng tampi ka vun nei i tuzan le khan biapi mi mah ruang khan bia ka vun chim kho lo tawite ka vun chim lai. A pakhatnak ah tuzan i tuzan i zei kan tlang kan rak aumi te title khan an rak hmuh dihmi si. CDF Hakha kan paral ṭha pathum kan nau le muidawh tete pumrua ṭha tete nu le pa nih vun dawt cuakmak mi hawikom cingla Khrihfabu mah le khua mah le pengtlang bochan mi hna kan ralkap pathum hna paral ṭha hna an nunnak Lairam ca te an pekmi zei kan ti lai ngaihchiat pinak topinak ca kan rak tuahmi si. A hlan ahcun zei kan ti lai minung kan thlarau kong he tampi ka ruat lo. Asinain tu kal hrawng cu zei kan ti lai tu lio vawlei cung ah lar ngaimi artificial intelligence timi AI timi kha AI timi kha kai ngai i zumtu lei kan nunnak zong kan ka vun kemh chih tikah khan tuzan hi cu kan ralkap pawl kan tomi hna ralkap pathum nih a kan let lai an ralthan a kan len lai timi te ka thinlung rian ṭuan ngai. Tuzan in Rungtlang hin rak zoh ve lai i cun hi kai Rungtlang ṭhumi hna kan cabuai kan computer pawng hrawnghrang zong hin rak kan ve lai tiah ka ruah tuzan hi cu te. Hi cu Pathian thil sermi hi khuaruahhar a si. Minung fimnak hme tu lio cu khuaruahhar tuk si cang cu. Atu Laitlang ummi hna hi mah screen cu kan i connect kho live kan i zoh kho i mah hi minung nih kan thiammi si. Pathian nih cun hi nak let tampi thiammi Pathian kan neih caah khan tuzan i kan tlaumi hi kan ralkap pathum nak kan len kan vehvet lai timi te hi ka ruah caah khan kan ralkap hna zong an nun lio ah cun kan i chawn kho hna lo i American football thiam taktak mi pa kha pakhat te ka vun tanh ta lai. Football game ngan taktak mi final nih cenh lai tiah khan a pa kha ti ti si. Chim lo khan le a lung tha lo vun chim ah le a phle kho lo ti a zei khom sa chim ko si tin chim an ti. An chim bak khan a football play mi khan i dang lak thiam deuh ti si teinak an nga ti sen team le khan zia zei ruang dam hi na ngaihchiat lo ma tin na play kho an ti. A pa kha mitcaw mi rak si an ti cu. Cu hlan ka pa nih ka play mi kha mit caw ya rak ka hmuh ko lo fa khat ni ni ahcun ka pa nih ka football celmi vialte a ka hmuh lai ka ti ni dang ka ṭhawng deuh ti ti si. A kan ralkap hna kha nunnak pe cia mi zong khan nun chung a lawmnak kan chim kho lomi khan an thih hnu tal ah an lak than an ral than rak thei seh timi kha pakhatnak vun chim ka duh. Cun nunnak a pe mi hna family te nu le pa unau vialte nan cung kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Tu bantukin kan Laitlang luatnak ca nunnak pemi vialte hi CDF Hakha kan dirhmun cun hmailei ah teinak kan hmuh hrimhrim lai. Tunai kan ralbawipa van ro nih chim bantuk tei lo nga lo kan tei lai kan tei tikah hmailei kan saduhthah si kan chim tawnmi si Rungtlang aa dawh ngaimi a phak special kan tuah lai i te an philh lonak ca hi hnu kum kan tei hnu i a va chuak mi lung aa dawh bikmi cungah dawh tein min zong kan ṭial piak ti hna lai timi ti zong vun chim ka duh. Hmailei ah hi hi CDF Hakha paral ṭha an si tiah khan an min he an hmanthlak te he kan tar te lai i hmailei ah cun nan i uangthlak ding kan i uangthlak hnga ding zohchun awk tlak kan ral kan paral ṭha an si timi te zong kha vun chim ka duh chihmi si. Cun mipi hna tuzaan i phaisa rak pimi hna kha kan hnu Friday ah khan minung 17 nan si. Cazin ṭha te kan i chiah hna nan sunglawi taktak si. Tuzaan ah khan minung 11 hrawng nan 12 te tuna kha pakhat van lut i minung 12 mipi tuzaan ah hi kan ralkap ralṭha hna bulnak kan ti lai ma dawtnak nan rak langhtermi cu kan i lawm tu hi ka hin kan nih nih kan si khawh tawk tein thla kan rak au i tu bantukin dawtnak tiin nan pekchanhmi hi a sunglawi tukmi si. An chung le khi kan hei kuat colh hna te a phaisa a sunlawimi nakin a ramleng ummi hna zong nih ram ṭhan phan ko na tiin a kan philh lo hi ta timi te kha nan dawtnak te hin rak theihnak si an ngaihchiatnak hnemtu si lai tiah kan ruah ca khan a ngaihchia chawva rak pi min a unau nan cu kan i lawm tuk. Pathian nih thluan chuak hna seh timi te kha a ngaihchia a kut a rak sammi phaisa hmuh cu har bak America ram ah free nih mam lo har tukmi se kan i lawm tuk timi ti kha vun chim ka duh. A donghnak tia pakhat te vun tanh ka duhmi cu hika hin America ram ah phak Washington DC hin te phak ngan pi um i American khualipi ah hin freedom is not free timi te khan tial i ama cu vun chim chih ka duh i tuzan caan ah rawl voi khat te einak ding hmanh kan alaka ngah lo lakphak ti kan din duh hmanh a phaisa hau te mah kha si hi kia kan i hrukmi thil tete hmanh hi phaisa tam tuk man si. Atu bantukin kan rampi mi nih zei kan ti lai miphun dang nih hramhram in kan ram i rak ukmi a An duh paoh in kanmah lakah fim deuh hlei lomi minung zong i ṭhai ṭha kan tuahtermi cu a duh duh tuah hlah usih. Ti mah ca cu hi bantuk miphunpi luatnak kan ram te kanmah kan holh tein zalong tein nuam tein tlonleng kan duhmi thil hi cu a man dinmi si lo. Very expensive piece si mu. Zeitin man fak tukmi si a sasaw cun kan tei lai lo. A sasaw na ngah lomi si mah ca cun atu bantuk kan ralkap ralṭha hna nunnak pek bantuk ramleng phanmi hna zong nih khan khua vun ruat deuh a si. Kum li kan phan cang. A luan ciami kum khan nak ahcun tu bantuk ngaihchiatnak kan tawn zio han ngeih Paris tlang ai ka han mah lio kha ho si Paris kan hoi nu pakhat khate pathum te tlang kan rak au na tin thong nga ba rak chuak mi lung rak fak ngai kum khat kum hnih nak cun nihin ni ahcun a kan vun tum chuk ngai mi kha lo i ka lung tha lo teima ko si atua kum li si atu kum hi tei vun mau se lo tei kan vun mak deuh kan lung vun i rual deuh cu hi kan ral kan tei khawh mi si kan tuk khawh lo mi ral Russia kan tu lo cu tu hin Taluk kan tu lo cu mu Taluk le Russia hna tuk ding si selaw a kan keimah zong kaa thawh hnga lo. Hi Kawl lubo tete kanmah bantuk te kanmah nak hmanh ah ṭhawng deuh si sai lomi tu mi kan si ca khan kan lung i rual ko seh nan tha chia bak lo timi te kha kan mipi zong kha for kan duh hna kan tei khawhmi ral te si hika hin kan BG Van Ro nih chim peng a ṭhut fatin te ani lebang nih cun Hakha CDF pi zapi thawh phu hmanh khi si lo te amah le amah battalion te lawng hmanh kan va din hna lai ti tawn mi khi si kan tei khawh mi hna si kan ngamh tuk ko mah belte cu mipi ṭanpinak her ramlak ah zeihmanh a chuak lo Hakha mah ca cun ramleng ramleng a phan mi hna ṭang rih ko si timi te kha vun chim ka duh atu lebang cu president thar kan nei i kan rian ṭha cang lai phaisa lut thluahmah cang lai mah ca cun 2025 cu ṭang rih ko si timi te kha mipi hna sawmnak kan tuah ko hna i a tho rih lomi tampi um lai nan tha chia hlau a tho pengmi kha nan tha chia bak hlau vancung khua zong vawlei mi vialte kan phan le lo a zummi le felmi te lawng nan phan le mah ca cun hi teinak ca zong hin mi tlawmte kan si ko zong kha a thomi pawl a tho tawnmi vialte kha nan tha chia hlau ṭang rih ko cun a tho rih lomi zong kha tukum 2025 tal cun kaa tel vi lai timi lungput te khan kan telpi rih ko u timi te kha sawmnak kha tawi te vun tuah si ka duhmi si kan i lawm tuk Pathian nih nan i pekchanhnak atu bantukin kan kan pral ṭha hna dawtnak he a kut rak samhmi don a rak langhtermi unau ṭafar vialte Pathian nih thlua in chuah khon a si timi kha tawite vun chap ka duhmi si vun chim ka duhmi si Paris ka lawm. Kan i lawm tuk pasiang na bia na chimmi cungah. Atu president cu president an si ko bia an chim ah hin a tlamtling tuk ti ka ruah. Mah caah hin bia van chim bak in hin minung pali bak nih donation a kan pek i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cu lawng si loin atu kan ralkap pathum zong caan na kan pek i caan nan ngeih lo bu te bak in caan na kan pekmi cung zongah kan i lawm tuk. Online zong a ṭha lo. Naite Laitlang lei kan va tlun ahcun kei cu ka sivang peng online line a ṭhat lo ahhin cun US cu line lawng te a hmangmi kan si caah hin ka ingpuang peng mah natein na kan ṭhutpi i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Minung 14 bak na tuzan cu a kan thawhpiak i nan cungah kan i lawm tuk. Cun atu tuzan i minung pathum kan ralkap minung pathum nih a kan ṭhutpi mi kan ralkap pawl zong na kan ṭhutpi mi he sawsawh si bak lo minung 14 bak nih a kan thawhpiak i mei he nunnak a kan liamtak mi an innchungkhar ca zong ah hmual ngeimi te si lai timi kha mah te kha rak chim ka duh. Cu lawng si loin a tlawmpal te mipi nih comment ah rak chim len mi an um. Kan ralbawipa hi zei ruang ah dah kan ralbawipa hi zei ruang ah dah uniform aa hruk lo ee tiin na kan hal len. Atu he khual an tlawn lio si ee ralkap cu anmah an inn te in an umnak caan he a tlawm ngai. Khual an tlawn lio te a si aa manh lo bu tein a kan ṭhutpi mi si caah khan uniform zong a rak hruk kho lo. Uniform hi cu hruknak caan te pawl cu nei selaw cu a rak hruk ko hnga natein khan na kan theihthiam piak ding khan kan nawl hna kan sawm hna. A si ahcun update te tlawmpal te donghnak bik ah kan kal ko le e Siang Hmung nih zakhat a kan thawhpiak na cungah kan i lawm. Cun naite Peih Thawng Peih Thawng Pa Thawng nih khan Thangtu nih zakhat a kan hlut piak kan i lawm tuk. Cun Ngun Ceu Thang 50 Clifford Chan Kim nih 50 a kan hlut. Kan i lawm tuk atu nan hlutmi phaisa he hmual a nei hrimhrim lai a man a nei hrimhrim lai nan hlut sawsawhmi a si bak lo. Nu le pa caah mitthli hnawttu phaisa te a si lai timi ka zon hin ka rak chim duh. Cun a donghnak bik te biachim ka duhmi cu Washington DC a kalmi nih cu a tampi cu nan theih lai ka zon khin. Vietnam War, Vietnam ral an rak doh lio ah veterans pawl, ralkap pawl caah thlan an sakmi te khi um, memorial an te thlan an sakmi te khi um. Mah bantuk tein khin atu kan kan nunnak kan liam takmi kan ralkap pawl ni khat khat ahcun ral kan rak do, ral kan tei tikah cun mah bantuk te pawl hna kha kan tuah piak khawh ve te hna le tuanbia pakhat te hi a si te ko lai timi ka zon ka rak chim duh. Mah caah nu le pa zong nan nan fale te zong nih an liam takmi hna cung zong nan ngaihchia tuk ko na tein hin me he a sawsawh si bak lo an nunnak he a sawsawh si bak lo timi ka zon hin ka rak chim duh. A si ahcun nan zate cungah kan i lawm tuk tu zan in a hramthok in a laifang a donghnak bik tiang a kan telpi mi nan cungah kan i lawm. Comment zong siseh share zong in thazaang na kan pekmi cung kan i lawm. A let in phaisa kan thawh piakmi nan cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. A donghnak bik ah Pu Henry nih thla na kan campiak law mat in khan kan dawh kan kan dihter lai. An cam hna lai. Kan biakmi Pathian minung kan nunnak a ser i a ngei i a fapa ngeihchun in a kan tlen ṭhantu Bawipa hmasa bik an min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah phaisa ngaihchiah chawva in thazaang rak cawmmi vialte an rianṭuannak thluachuah le tampi in rak pe ko hna. Ram le miphun an dawt ruangah nunnak a liammi kan nau le an chungkhar khar sihmanhseh cingla rualchan hawikom miphun khuakhat sangkhat an ngaihchiatnak an mitthli tlaknak vialte an hnawtpiaktu a hnemtu nangmah run si ṭhan rih tiah na sinah thla rak cam cu lawng si loin zumtu hna nan thi donghnak si lo ni minung ni ahcun zumtu vialte hi Jesuh Khrih rat ṭhan tikah nan tho ṭhan te lai tiah Thessalonian cakuat pakhat a ngan pali hmeilei ruk kan hmuh bantukin hihi Bawipa pumpak cio kan in hnemhnak ah hi na bia hi run canter ṭhan rih tiah na sinah thla rak cam. Kan caan tangmi vialte na kut bantuk zumhnak kan hna ngam kan nau le zong a rawh hlan ah ral an tu ṭhan lai nangmah nih himnak kan pe hna ziangkuan chung rak kham hna thing le lo a biami hna khuachia a biami hna kut chung in run kilveng hna law teinak fimnak ralṭhatnak run pe ṭhan rih hna hi bia Jesuh min thla rak cam mi mi Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Zate chun ṭha zan ṭha u. Koi ro kha.